mafuanga mole lumanai fusia ita ua ile fea lofani moimanu ai atia e mala le fililea e chamfa aleanga so se mea uale hei ita mafai e fa aleanga noi matau le alofa Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ia sa taitasi. Ua au mai mo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. O te whātalofa i tātou o tunu i le whaiunga o le vāiaso o le tauarunga o le ngāruenga o tala mai Samoa. O le tau fia i le tunu o Solomona o le sunga li a tau o le Sir Jerry Brandt ma se tangata anu o Vanuatu na avea ma wha masino o le tauvanga o le sa ideo se tau sano le Pasifika o na sa fia maua e lea malo ni o la fina ngalo i le tele o tua inga sa laumanu i aini ngai o inga whaasori tu la fono i le whaafoina o lea tauvanga. O le whaamitalanga lea mai le malo o Solomona e peo na liputi ai le nusi pepo le Samoa Observer. O whaelo ai fo i le malo o Solomona na whaia le tau finga mo i la tau uma sa avea ma whaamasino le tauvanga pe ta i tu ina atu le polo inga le mtanga aluenga of malanga inga lea malo mo le tau fio i lato ai ua malanga ese isi ma wai loa na al whaamasino mai Vanuatu ma Samoa. O whaalia fo i lea malo na mafua lea whaai unga ono o le tele o whai tionga na tua i ai le whaamasino ino le tauvanga. Pe ta i ui na tua lea tunu o le sui mai Samoa whapele sui o Vanuatu e o noa mani mau e whaamau ni ai e tua inga.
O whaalia le malo Solomona, o loo whaau au pēa lātou suesuenga. E tau tua mai le whina ngalo lea malo, i le pepa o whaamtalanga whalawa i tele, mai le komiti whaafoe e pūlea le tau vanga o le tau saro le Pasifika, o nao na whailo ai o le loto whaanoa noa i le tūlanga na alia di mai, ai au noa ma se tā ua, po o aina mafu ai, a o ai fo ina whawhauina ia tua inga. E lei fo i se upu e tasi o awhi ai whaamasino, na tau fia le malanga ese ma Solomona. O se matanti ai tau mawhainga Samoa, e lango por kalame whai titi ai o tau ta la fua i po o le wha la pisi, ina ia pui a malu le sio manga, ai mai se tau mawhainga e whawhitau ia i suinga te tele o le tau. O se tau mawhainga le nei o mawai e mafutanga au talavou e se furu, vai ngā tupeta i se furu awheta la e whawhoi ai ala tu por kalame, e au tu i le au ina le leo tu bulanga talavou, e ta ofi de wha la pisi, whapea o onga mo le toe whaali wina o taonta po le recycling, ai mai se le una ia o to ino la auto whaatoanga, e wha o ngā iai o taota whaale nā tura e ola le iai, po o organic farming. O le astofil nei vai aso na wha mautu wailea fuafuanga i se marienga, ua sainia le Unia Europa ma wha la tonga tu ma o tia tolu, wa ngā ruru e whaatasi mo lea tau mo whainga au fi ai, le asosio au nanga tau le pulea ma le whaali wina o taota la fuai, po le Samoa Recycling and Waste Management Association, o le whalaptonga le Samoa Whaasao Society, ma le whalaptonga le Samoa Women Association of Growers. O mtanga ruenga o puna o whaare nā tura ma sio manga, o langolango ina le nei tau mawhainga e peo na saunoa le minstau mtanga ruenga, i le saini ai o le marienga e whaatino ai, lea por kalame. I o tātou lilia, i le tō ma le pisanga, i le soona la foia o la pisi ma le whaotauta, e au noa ma le natu ma mafa i ai. E a mata mai lava i o tātou loto i whale i a inga, no uma lalfanga, e o mai lava i no whanga whaiteli, e maua fofo isi wha mai, ar ngase le nei o wha la pisi, o se tū la mai, o tātou uma. O le aunga foi le nā le nei por kalame wa matalia ele wha putonga le suoma, ma vaenga au talavou e se fulu, lea o le atatou mori mawina, ile nei tae au, lo latou au whatasi, i se malienga. E whatino ai le nei polo keti e whaititi ai le wha pisi, ma wha lau ilo na fianga le siu manga. Whaftai le tō whasila mau, se toi le langa panga, ma toi sa saa le whawhau, a wasa mua tai au. O se vai mau, ma se whata ua le nei, ona e pei lava o le upu. Whatonu le tama e tusa mo na ala, a matua, e le to e te a se ai. O le ta pena whanau la iti, e ta ofile la fua i o taota, i no fuanga whaitele, a fio anga whapea e tonu a inga. Ai maise o le whaamasani e vai tu a inga la pisi i vai inga e mawhai o na whaapala, ma vai inga e ao na tu i natu, i no fuanga o la fua iai o taota whapea o ta whaingata ma vai ata. O se whaamalo si au fo i lea i tonu o tatou a inga, nuu, ma le whaamatanga o fie ina o Samoa, ma whaititia fianga o sio manga, ma le soifua malolo ina. Se vaenga o le saunoanga le minstau mtanga aluenga o puna o whaale nā tura ma sio manga, le fionga to Susulu Cedric Schuster. Se lau wafi tā lale fiso sonia le Unia Europa, wa amatai lea por kalame pio na tau awe au talavou e se fulu, le tai se fulu wafe tā la. O le whailo inga tu si talama le te tai o le whātua tua i le tua Samoa o tasi, i le vai aso o mawai, na whailo ai le sunga la auli le o te apolata i Valfo si Smith, o le fofo i le mautonu ua iei nei o le vaenga wha upu whai, o le wha mawai leo le te mai te i pāle mia, ona ua le o to iai se wha tua tuanga o sui whai pule, o le wha wharetui o le vaenga wha upu whai, ai mai se ua wha muta le toi ave ai masui a wai o le pāti, wha si ai mai si mince tai to lima. O le whailo inga tu si talama le te tai o le tuangai le asolulu o le vai aso nei, na whailo ai le sunga tu i le epa lupe sori aisa i lele madia le ngaoi, lona langolongo ina o le finangalo le te tai, o le whātua tua i le tua Samoa o tasi. Whaali e tu i le epa,
Ava vai ese le to ivo min star le kapeneta o lo tu tonu peo le vai ngawha ubu fai. Ono tu toe lea na o le to ono lea ua ave ese, ma le latu pāti wha ubu fai. O lono winga wale ise nu mele langolongo ina le pāle mia o lo wha ururu iai le pūlenga wha tonu. Lea o lo tau veina nei ngā ruenga, o le wha ngai o i o le malo. Whai loa le te tai o le tua ngai sa wheno ai a latu lo ia, ma sui o le komiti ala na vaenga wha ubu fai mo le wha mai aina o tāpenanga, o le tālo sanga o le a wha uru atu le wha amsinonga. E au mai eise ta o tonga tonu o le tūlanga o iei nei le whai ngā malo, a le wha tua i le atua sa moa ua tasi. O le tausanga i lua fesifuru ono na amata tuli e le wha asalanga solo atoa, o toni e te wanti le soli tūla fono, o le fasi o te tangata wha moe moina. Ai o le aso sifuru valu o Januari o le tausanga nei, na maua i le asia singa masani o le whare pui pui, o lo umie le pāngo tāsika le ti maruana i tolu. Na moria matula iei o ia le wha amsinonga mawurunga i le asonga fua le vai aso nei, ma ia i oe ai le morianga leo leo. E le mana o mia se isi tāpenanga le wha amsinonga mo toni e te wati, ai whaia lo le wha ai unga, a le fionga i le wha amsino, le fionga whipulea i Emperosa Roma, ma tu ina atua i le wha asalanga e whawa yaso i le whale pui pui. O se tongi sala ua wha o popo i le wha asalanga solo atoa o lo tuli, o lea li pang ta. O talana o le tawarunga o le nei fo i vai yaso, tātou mafuta i le vai aso fo pe au lia, seifuia. Radio Samoa, tasimai batolu, amo. Radio Samoa. Tasimai batolu, amo. Le wa tu le bele tantu te mi le wanti le nei fuvanga le fiafia ma le tautua le Radio Samoa fuli mai vetolu amo was fulu minute le wote ali tu le fitu ya ma le tantu por klabe fanga solo pe ona yai le nei fu ia fiafia lona aso foraile ile lofa melanga le leo le tua ya ma le tulanga pe ona yeli tantu por klame ile nei fuvanga le fiafi ma le tantu tautua. Ya male te walunga i foi o tātu tala mai Samoa le tautua o tanga vai tipi o tanga vai so na whapoponga muli o le nei vai aso le ngata foi leo le nei aso wharaile ya ma le tautua foi le ngata foi leo le wha leoina ma le tu fantasia o tātu tala mo le whafonga me le tātu tenu le ngata i tutonu ao te ronei au se talia o Amerika ia maso se atunu o le nei la lolangi o lo whapena ona maua mai le tātu wa tautua i le nei foi vanga le fiafi. O le amwhaila te mo sesio na whapapongo tātou talana mai Samoa i le tau le valu o le tae au le asonga fua o le vai aso a sauli alofa ma le anga le leio le atua. Ia au le i tala me whaasolo le tātou proklame peo ne le nevanga le fiafila tātou saval vali tu siaki le tūlanga peo ne i tano le tau. Ia mo oi le anga le aso wharoile le nei. Se umawhai tātou ori i le aso wharoile le nei ia ma le autu o le aso wharoile. Ma le toa telo i lātou sa vidi mai atu le aso. Ia ma le toa telo i lātou ua le oe ngā lulue i le poa nā nei. Ma le toa telo i lātou ua whaatuatua ngai le tūlanga i ngā luenga. Ai ongo le aso lo ke whaalongo. Ngawa ilo kulanga le kupu le aso. La tātou la le tātou talo le tau. Foi mai, ia tala me whaasolo le tātou proklame le neifu vanga o le afiafi. Tala le tau mo le so mo le aso atai ao. Wingo le tau mo le so, e mātele ina le le wingo le tau e ono i aina i timo to ulu i tū saute ma mātua au kilani i le awa uli. E angi maali e mai savili, whaalongo ina fo i le sau malu mai le sami i le awa uli nei. Wewela wha mawina i luas fulu ono tikeri ma le malu lua se fulu fitu tikeri. O le angoto i fo le lai le afiafi ana nei i le luas futasi minu tete ai le tūlai valu. Mo le aso atai ao e le wingo le tau se vanga na haina i timo to ulu i le tai ao. E angi mai savili mai sasae whaatupla i alo na malosi i le tai ao. Vevela o le aiai e luas fulu ono tikeri ma le malu lua se fulu fitu tikeri. O le ao soa e le lai le tai ao a tai ao le toes fulu minute i le tūlai fitu ma o le angoto ifo i le luas fulu minute te ai le tūlai valu i le afi. O lau tala nao le tau mo le somo le aso a tai ao. Ia le lei o le tala nao tau tātou peo na ele nei vangla fiafi le nei fo i anso whareile ma le lofo le atua om whauna tātou le mai. Ia matulanga peo nei e uina tau wha auli mai le fiafi ma taulu nei te munga i le awauli ana lila. Ia au le lava fo i mai tau watu ia o le lava e maua sino masele. Whapena ona wha ngā solo i ei au fufuanga ia maa vei ngale i ei. E whaiselua
tina ia malua tantala noa po le se tulanga ia le aho ia fufuanga o le nei tausaga Oila ya oleh tātou talana o le tau ia mo fai ungo le neva yaso papenana awina mai lo fisa va itau yo kilani fa nga solo ia fufuanga o le fai unga o le nei fu vai yaso E o fanga manu i ululu o la au, awa e fafanga i funga o la au. A o le tangata, e fafanga i upu matala. O le mafileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. A si i le ngātai whale, ia folau i le la afa. O le la afa e malosi a wae le langa mai le afa, mai matua whainga tāo na leanga. Po le ale malosi o le afa e le tai o na masai. O le ala lea e whao ngā i e tautai i taimi e malosi ai i le matangi po le wha. E whatusa i taimi e au fia ai i le paia ma le mamalu mawalunga. Ma ua le to e au ngā tu la whale whataitai. A e te tau o na lafo le launga i le au puputoa ma le au fue loloa. O aso whapenei e le to e au ngā se wa e folau i le la fala. Awa ua pea ua le vasa, se iwanga nā lava le tautai e folau i le la afa. A si i le ngātai whale, ia folau i le la afa, manuia lau vazau sau. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. O le tautua sunga ia asiawa tui pea atonio ma le tātou porkalabel nā le nevanga le fiafi o le mauwha Samo Moni ia pe o ni eifo ia le tūwha tasi o le nā porkalabe mai lawa i le asunga fua si ia pa ime fo le ni aso whareile ma le wha unga o le nei fui vai anso wha te tui fo le sunga ia asiawa tui pea atonio ia ma le tūwha tasi o le tātou porkalabe le nā ma le wha funga mai o le tātou tino i le nei fui vanga o le fiafi se fulu ano miru te wa tele tu le fitu ya male tu al Radio Samoa se frulima Eva tolu amo panga solo tata musika se vifilo yo ne fiafi mo bana vanga luenga ole so faisi po loka le wala ya tanu mai le fala lave pe ona tupu ina se vai ngo Queenline ya ma le fa itu le na ya ongo se fa makwala vea pe ona yai ana le lai le tai au fa mo le oto so longa le traffic le nei vai taimi ile nei fo i taimi ole fiafi ya male mana vai yo nga luenga fa talo fatu Radio Samoa Sflima Vitolu amo manol ngado lue manol fa manol losi manol foile tawata
Puerto Rico. Ole tofia le teine Samoa ya mala mala male taina ole sua le palua va male sulla tonga ya manatua o tupula ngatala voine ya so kasi mana ufa ali ali malu ai tile fa Samoa wana ole nanu fa mole mole so say filo malu ole tu feel it in Samoa ya mala mala male taina ole sua le palua va male sulla tonga ya manatua o tu pula ngatala voine ya so kasi mana ufa ali ali manu ai tile fa Samoa wana ole nanu fa mole mole so say filo malu now ya e mawale poto sili awane ya ona olo lua ia sili lo loto A whai alo sa ili se a onga a mata molo walu. Au aloe te toi popole o le Galaxy Childcare e tele ona la lai au kilani i saute. E toa tele whai a onga anga waa o le a o ina le whanau e ia inga whapitoa pe a le sitala lo walu. Tolus fulu i tū la, free. A vanoa le vena le a onga mo whemalanga inga le whanau, free. Maua mea aia le whanau, free. E ia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga, whaafsotai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. Talofa Samoa, o Ateshna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai e New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasi o no valu whawhitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Laua tula mai le tātou teimi le wanti le nei whawanga le whiawhi luas fumare tasi minute ua te aile tula fitu. Fantalo for le tātou por kalamba le nei wanga le whiawhi ia Vesna Summit. Ya, le ngata for le vatalo fatu whawina tani elu whaatele whaatasi mai papa toi. Ya, la Ameria Mikaele malorso i fumaruia whaatele whaatasi mai le nei a whiawhi se uso ia jai. Alo whaatu uso manuia le Valentine, ia aiwa keling ia fualosa a. Atalo fatu se uso ya Nathan Levi mai sini au Italia mano se fu manuia Nathan atalo fatu fo le tanto por kalame ya ile to telo nisio tanto atunu le mafuta mai ile nei fu vanga la fiafi male tanto tutua pe ona yai al Radio Samos Flima Eva tolu amo male tanto por kalame fanga solo afalai tu la fitu yo le temili na le atala to le tanto leina ya mo famlia ngala so fana mla so fu mo tato ile nei fu ya fiafi lona aso faraile apena te lunga la wala fai fele mulo sa e fai fosi pisio la wala nei fiafi fa pona te fio lolo ya o ke popole ke la kwala o man sa ni man lo batua te oi fai singa lo tau samingo nei fiafi fai longa foi nei aso male tau o le Valentine
Ia ba ai o folina. Ela Nancy fonga matango fio se uso ya pesa ili maleota ya manisi na ufatunga mole mana vangal bengal ne ya fia fima le pesa na te mai tai so se fina ia ole Valentine mo muanga pesa yo e mali te mili nei ia wasui le si Valentine pesa langa wanga nga pesa yo o pesa sui na Valentine tausanga uma ya lela wa uma Josefina ya lawa yo ya chau ya uma chau si ang raku fe ya Rose yo Provatu pesa faftaile eva bantato por club e nei fovanga la fiafi fatalo fantu from Rosa papali faftaile fatasi mai le nei fovanga la fiafi mil fota le mau maletanto por club
Adelina represent fa telefata si mai taisi aho malo fa telefata si mai alofa agion. Ya lenga te foi le se use afa tamriko tasa tiva mai campro au se talia fa talofantu. Fa talofatu foi internet asiata mai California e America malo se fumanuia. Fa talofatu foi Amelia Mikaele ya lofa telemo o tau fa mo nasa mo mana yo tau fa rosa. Ile ne yaso. Ya ai wone I kakala ku sa fua losa ua makua I mangu le aonga ai lo fa mo sa kakala ku lo fua rosa o lo mana ia le ola lau siusi mai ia o laula au lo fua rosa langu mu langu sama ia ala ku foi se fua losa langu lulu ia mari o paua lo ngawinga ele umi fornge kausanga ai umaranga foi ko suise se fua rosa ava mo ngale langu so le fo langu le lo sarang sama ma ngai o le lo sang pa pe ai su akula media ngi ai mo mai se fua lo ale me angi su akula media si fua lo so le asa o le pili o le salan le so maka ukia me ale o su akul pusa meli fa pe ai se fa mo modio se fua lo sanga senta ko se si yaka kakala ko le sala mai le leo fakari ele liro sikipe a mafika Oriana mala emi malor se fumanuia mai Brisbane au setalia male tanto por kalame le nei fuvanga la fiafi ya la wotu tilontu wa afatonu le tu la fitu ya le temi masani mo le tanto famarianga ole aso fana mo la so soifu pe fa pe le solo wa so fana na vala mali tau ile tanto leina tolu fitu tasilima iva tolu ya mo le le fo ilo wa no e fa manuia lo wa so fana mo lo wa so soifu ile nei fo ya fiafi ya le ngata fo ilo le tanto leina lungo le tanto Facebook page mo le tanto YouTube channel mo la wa no ya mo le famadianga na sfana mo na so soifu le ngata fo le lungo le tanto emaili on air at Radio Samoa go dara en sete mo le yai famadianga na sfana mo na so soifu ile so al tanto leina na watala tolu fitu tasilima iva tolu ya famaruia mai ya lo waso fana le nei fia fita vinci le na malor se famaruia pa tele fa tasimai le nei fu banga la fia le tanto leina ua vano mo e tolu fitu tasilima iva tolu talofa la sunga sai famaruia ia fa tai mo le vano famaruia tula fana o te mai tai le o li le a te no America a luna fana le wa o le asone wa to ai luna limas fusto sanga ia ona wa de fa me ya las fa na o sia tama o le ile o Andrew Byrne o lo Australia le ile para le lo was fa na san ia vai e mai si pe ma o lo was fa na ai manuia te lo was fa na pa populista sala te mo o lua wa te ma tanga ila tu lo ma wai ia fatai tele na vala sunga mo le avanoa manuia le afiafi tai manuia le nei afiafi fa talo fatu ya Jasmine vai ono alala toa le mafuta mai Utah America ile nei fuvanga le afiafi le tanto email lo telu mai ta le nei afiafi male fa marianga le aso fa nau mai atone tea via le tua ile nei tai fo fa manuia tu le aso soifu o matu tina matua ia fitu afe tafunai tea I sasa ai Samoa alofangia le tua lo soifua ia fapenao na faafua loa pea ma ia faawau le faamalolonga le tua mo oe alofaanga mai lau whanau ineni usila Amerika Samoa e faasilsili ai Samoa love you mama from Tone Tea male ainga love you nana we miss you and happy birthday again lo faanga na ia mai tone tea mo le aso soifua ia o fitu afe tafuna itea ile nei fuivanga ole a fiafi leise tato waso fana ule watenu mai le nei a fiafi mai a Nika ele talofa lava famarianga mo le aso fana ule atali ia Nicolao au kuse Terry of Ranui manuia tele lo waso fana God bless and care for your health. Nico, you're a good boy. We love you. Have a blessed day. Happy 7th birthday, son. Love Papa and Nana and your family. See you tonight. Manuia tele lo waso fanau ia lo waso soifua ile nei fuivanga la fiafi. Leise tato emeli le utanu mai le nei fu ia fiafi mo le tato familianga o le aso fanau mai le utu Valentina Tila.
Ia pe o ni le tātou aso whanau le ni a fiawhia mua na si le vi inga ma le whaaftai le tua. Wa lia mai o lua le utu Valentina tila los fruiva tausanga. Ia ma Serenity ngehi lo lua tausanga ile so. Ia manuia lava lua aso whanau. Happy 19th birthday le utu Valentina tila and Serenity. Ngahi, all praise to our Lord above for this day. You are both a blessing in our family. We ask our Heavenly Father to continue to love and guide and protect you both always. Enjoy your special day, your Valentine beauties. Love always from Nana, Valaau Lucia Finger, Yeuli, and most of all Auntie Ata. But we tell you, yeah, luaso soifua ilia so. That's from Nikki Ele. Se atu le se tatou wa famlianga o le aso whanau le nei fo ia fiafi. Ia le na o le tatou aso whanau lava na le wa iai I le tatou tautua I le nei fo vanga le fiafi. I se aso whanau wari. I le ngat pauranga ka kwa sofanga o le tanu mai tau le nei fiafia se ko sa ili aku le tato I meli ne te wa isi si tato wa sofana o misi atu ia tau I ona fa le tonu felo le tato wa fiafi asofana mai Jasmine vai ono happy heavenly birthday uncle tau fitu vai ono o italo fai ia familia tu le tua ia te oe mo fa man fananga le tua ia te oe Jasmine ia fa taile fa te simai le tato por clame Ile nei vanga ole a fiafi. Atalo fatu le tanto por kalame asilia tu inga mala fiola se fua lo sala kiki nga mawa le ngi yaso makaukia. Ya lalai tanto waso fana o manalo tanu mai tau le lo fa maranga le lei o le tua. Ya male tau tua le radio Samoa pe o nei fa marianga le tanto waso fana o le nia so Australia se fulu male fa February. Lua o lua lima ia wa ulia mai waso whanau maso soifua mai le pulenga mala o whengalwenga radio Samoa manuia telo te waso whanau maso soifua ile so ala pese antu le oski pene lenga ta ina wha manuia to waso whanau e wala whatu fu misi vaenga na le ua wha awaule whai ngā tino le ngeia fiafi sa ui role kala le anki ioi iau aie e kaku ia Kwa ia uloko pēta le asro na ngai mormere lea yo se fua losa. Oi ka fio lai.
Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau I mangele whaapea manrua mo le vaenga o so ngase pe amana o mia e whaatino e fo I matupui pui o le whanau witi o tupui pui le COVID is full river mo I lato is full on tausanga malunga atu whaapea matupui pui o le flu pala au telefoni 255-25 mo so wanoe whaatino ai nei au nanga o fisa fo mai mangele I taftafane o le McDonald Amanrewa e taftafane o le Faletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Avia maua sofsa Omega ka Ianga lowi moa Omega ka Sabale tau mofie Omega ka Fili mailo ile Omega ka Omega Cars, lua selau Cavendish Drive I Manukau. Po le telefoni o iwa lua vitfitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega ka Umalole keisile Omega ka A whai alo sa ili sea o ngā a mata molo walu. Au aloe te toi popole o le Galaxy Childcare e tele o na la lai au kilani I saute. E toa tele whai a o ngā ngawaa o le a o ina le whanau e iaia inga whapitoa pe a le sitala lo walu. Tolus fulu I tū la, free. A vanoa le vena le a onga mo whemalanga inga le whanau, free. Maua mea aia le whanau, free. E iaia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga, whaafsotai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. Moi botu amo Anna tu maule alofa pe anna
na tu mau fo I le fa maoni le ai se fefe le ai se popo le fatino le oti moni ai upu le tusi o sau le fili I ona toi taimi Wailo ime ai tutupu ya inga malela lo lagi Awane tu ufaua e faya na fainga mafa asa loto Awa o asole unga ele to savali leti apolo E fili uale saya yo sona lunga Awa pulu pulu mai le fama walunga Uasa sayo fa apia na fainga itotonu ainga Atua malose mafina fina Anatua lofa na ya tatofana Ofai uma siseta tote faye mafuma ile fili safai na to Fa abababu Tato moli mau umai Le feitanga ile uai ai Ame ai watutupu wale bao na valo I mai Ola ule tu uala loba ai peta totele wa afiai Ai faine se suinga ai se mea emanu iai E fili uale saya yo sona lunga Awa pulu pulu mai le fama walunga Uasa sayo fa apia na fainga itotonu ainga Atua malose mafina fina Anatua lofa na ya tatofana Ofai uma siseta tote faye mafuma ile fili safai na to Fa abababu Le fili uale saya yo sona lunga Aunga ulu mai le fama walunga Uasa sayo fa apia na fainga itotonu ainga Atua malose mafina fina Anatua lofa na ya tatofana Ofai uma siseta tote faye mafuma ile fili safai na to Fa abababu Elena si whanga mātango whiana sunga ia Kalifa Komiti manisi nao whātunga mō tātou ne whawanga la fiafi kasi lea whaihua losanga ngā leo langi o Kalifa. Eoi. Patalo whātua Dominico whafteile whātasi mai. Ia, banuia fo ilau Valentine. Malia Rosa Pio Tuia. Le mafuta mai melepone au se talia. Ia, lo whātua Malia Rosa. Teile whātasi mai le nei fo ia fiafi malitanto por kalame musika. Sau fifilo ia wala fo ile nei vanga la fiafi. Na ia tātou whaara silsilanga whalamo I tele. Ia, on se ea tu fo ilo le tātou por kalame malitanto tautua. Ina itina, ia pi ona masani le tātou por kalame o le tatalo mo oe le tau le tu la valu. O le nei fo vanga la fiafi. Na ia tātou wha silsilanga pi ona iai. Le tautua la radio Samoa sfuli me vitolu a moi le nei a fiafi. Tātou tusi o le vau filifili male songa. Awane ngalo saulo mingo le tusi o le songa. Whaatasi e male lo mingo le vau filifili. E mawai whaalupenga o Samoa e sisifo tutuila mamanua. O nisi o tāla tu o Samoa o ala ngā upo le matawhai oi ala matai le whaingo whaalavelave. Pei o le whaapoiponga. Maliu o le osusingo a inga. Fesila whainga o paolo se I whaaloalo whaalangingo e kalesia. Ma le tele o ngangana whaaloalonga. Fitus fultalalo na tau na le ofisa lava Radio Samoa I le tolu pātolu ona Hopewell Avenue I Manukau e Mawai. Monisi whamatalanga wala au le lua no lua tasilima I vatolu.
lua no lua tasi lima iwa tolu ia pe tanga iane ile Sean Paul Radio Samoa.co.nz te whai mai yesa oka. Samoa Mariner. Tulauna ia upa ia sautua fafafa Samoa. O upa ia le popo ma upa le solo. O upa ia mai le vavau e o ile faa vavau nunu watulava. Faa tini o tausala. O le nei faa linga ile faa loalo lava ma le nganga mawalalo e faa sino tonu lava. Mo ila tou o lo nofo maselangona. Pe o lo mauti noa pe tau mateina foi. Ile finangalo e eiso na pitanga mo sona sotanga. Ile suafa Mariner leone sai sale la valu. Olo iai fa maunga mai Peretania ile sotanga ile suafa. La fai ile tatu maftanga ile soto na ilus furma le lua February ile fale sa mamona fa ono Great South Row I pampa toe. A fio mai sa ili lo ngafa ma lo fa sinomanga. Talo sia ia tatu fira ia ile lofo le tua. Fa mole mana tua mai sa light blade mo le tatu iputi. Morisi fa matalanga fa mole fa so tai male telefoni le onwa tasi lua tasi tolu lima valu ono fa. Onwa tasi lua tasi tolu lima valu ono fa. Male fa nalo tele lava fa tai Toyota muli anga tele Mariner lo sainia le tatu fa silanga le na. Afio anga motaa ole ata oto ia le fiso mo na lau. Yo pa ia sau ngata Samoa. Au le nei fa silanga fa sino tonu le mafutanga. O alo matama fa nawa mo tai au kilani nei. Fa peni o mātou paolo morulunga. Mātou te malua I so se tafo re kelope. Tulou lava. O le afa tanu ina le tātou forutanga I le aso toa nai aso sfuruma le 5 Februari. Ale tu le sfuruma le 2 I la wauli. No whanga masani o le PIPC papa toe valu sfuruanga I le valu sfuruma le 2 Waili Row I papa toe. E vala au atu whaaloalo. Fo ia ilanto uma sa ta alu le nei kalapulaka pi mo taa. I Samoa ma o kilani nei. O lo alala ma papa a au i o kilani nei. Ina ia tātou awai le nei fōne tanga. Awale wha moe moe o le tātou kalapulaka pi Samoa. Tāua tele lo awai mai wha ali sou finangalo. Tala soifua I le lofa malanga le lei o le tua. Tai atu lo o tau soifua I le na aso. Mana tua mai lau le stala. Monisi wha mtalanga wha so tai le telefoni o le odua tasi. Lua o na tolu. Tasi fitu valu tasi 5 fitu. Po le odua fitu. Tolu tasi fitu valu, tasi 5 fitu. Whaafatai tele, lau mana maftanga numera whaafso tai mai ai, ia monisio whaamatalanga whaafetai. Suafa seu talanoa, Eva anoa maa I sisifo. E tai pea ia le mamalu o Samoa I upa ia le popo mo mamalu Sawao. Awa e whainga tau upa ia lava, le avea mo mamalu le to esea. Pe o iai se wha matalanga pe le ai e tū maulava upa ia mai le vavau, e o I le wha vavau. Ai wha apito au ngafa se wha matalanga I suri uma, o le suafa seu tala noa, o le afio anga o Eva I anoa maa, I sisifo, o loo papa a ao malala ni usila nei. E te talo atu ma le nganga mawalalo, I suri uma o le suafa seu tala noa, o le afio anga o Eva I tutono ni usila. Le afia de tantu talanoanga I le aso toa nai aso sfurma le 5 Februari le tu le lua I la wauli I le tuatu si valu Carmel Avenue I Messi o le mta upe fia talanoina o le sa ilia leo se tase tau sia si o tatu ainga I Samoa mo le silafia ua leva o na tuua le ainga e le tofa ia seu talanoa a fatia ua fai ilangi le tuli ngasia o lea foi e leo maua se fa matalanga I le tofa ia seu talanoa situe ma ole a le avea lou le awai mai, e sui ai se whaai unga, ole a tasi iai le tātu ainga, ona ua vase unga o tualu tātu ainga le aise leo, I upu whai o sio tātu o fiuanga, o Eva a maise le tāpua inga e ka le sia, I sio tātu nuu, whapea fo I sio tātu I tūmano, monisi whamtalanga, whapso tai le odua tasi, o varu fitu, tolu fitu 5 varu o, odua tasi, o varu fitu, tolu fitu 5 valu o I le ava ma le whaaloalo whaaftai sainia le nei whaasilanga e whaulafo Samuelu Samsoni Pepe Samuelu Kowe whaulalo o Live Samuelu Seu Talanoa o loo sainia le tātou whaasilanga le na.
Leise tātou whaasilsilanga le watanu mai. Mapuia i le to'o ai lepa i le foe. E pei o le whetalainga i a manono. Wa maite ai nei le tia sa wa langa fo i le ngalu furifa. E a e le ti a e fo i le nonu. E lau o le fiso ma lau o le tolo. E ala e tasi maunga yolo. Tulou na lava. Ai mātou te whaasilsila tuai ma le amatele ma le mingao. I le mafutanga sio mātou o fiu anga o whale a lupo. Pa ia lava lea wale a fio au waa ma le tupu wha nofo. Wha pea le usualii. Alo sina, wha oea le maa opu o na whanua. Ma le matua teinane lo tātou toa wha. Na sili la lei wha pea le mamalu o le tampo ingatasi ia Samoa. Mātou te wha pea tuai o le ato e usuia. Le whailoa inga le tātou maftanga i laso sifuruma le ono sifuruma le lua o lua lima. I le nofanga Masania Glen Eden. Lewis Fulu, West Warhol Street. E le itu la lima i le afiafi. Monisi wha mtalanga whafsotai mai le numera nei o le Old Watasi. O valu o noiva fa. Old Watasi, o valu o noiva fa. Po le o fa valu o na tolu. Tasi lima tolu. Olua o fa valu ona tolu tasi lima tolu. Po le telefono le olua tasi o lua noiva lua ono fa tai se ni le tete fono male lau le tato fa sile silanga na. Le se tato fa sile silanga le utanu mai ainga lua fau po lua fau. Matou te fa tulo wantu lau fa fonga anga Samoa o pa ia sau ngata. E le paupaoina wha tupe muli le taula fonga i sa mātou wha matalanga. A wā o pa ia mai le vavau e o i le wha vavau tulou na lava. A e wha manatu atu i suli. Alo ma whanau a mese paolo mangafa e malu eisio mātou a inga. Sa lua whau le pito nu o ta fito i mangyangi. La tātou maftanga e whaia le itu la lua anga i le wha i le aso tō nai aso mua tolu lua o lima. I le moto le taita i fono, se fulu ma le wha pe salo plaisi o tara. Wha malamole mana tua mailau la fonga e whaia i lou fina ngalo malie. Ma sau pleiti mama a wasa tātou i puti le na fiafi. Anga le leile tua taita i atu lo toso i fua maso matobola i le aso ua ato whaina. Sa inia le afio anga le taita i fono ma le lau a fono mo nisi wha mtalanga wha so tai mai le tātou telefoni. O le olua tasi, o valu o no tasi fitu valu. O lua tasi, o valu o no tasi fitu valu whaafteilava. O le tātou a whanau community lunch. So mai i le aso sa nei se fulu ma le ono February i le Riverstales Reserve i Avondale. I le se fulu lua i le wauli. A ngai atu i le whai le afiafi. O lo o tu whai tau mafutanga e le se tutongi. E free. E tu whai na tātou ticket i le aso lea. E mana o mia le tau a au atu a lau ticket e mau ai lau pusa mea ai. Ia po a tātou food passo. A le eise ticket e no food mea ai. O le ale maua sau pusa mea ai e tasi le ticket ale ainga a le se furu lima i le ainga. Tasi le ticket pe household, longo uma hau ainga, ma wo mo le nei wha mo e matango fie, e mau ai se feso swani mo e masio ainga mana tua, tasi le ticket, tasi le ainga. A le tasi le ticket, ai varu ainga. E ale na, o le tātou whasi si seo koe kiro koe pese si tātou oilea, le waile si tātou amteiti le sau. Mafutanga alo matama whanau le luai, la o le tana le lei mea tu tisi sa longa sa le longa. E whamanatu atu le tātou whodotanga i le aso toa na inei. Aso se furuma le lima o Februari le itu la se furuma le tasi le tai au. O le awhaia le no whanga masani lua tolu Franklin Rowe Otara. Whamanatu atu fo i le tātou la fonga mo le nei masina. Mo nisi o le tātou nuu whato maua le nei wha silsilanga. Whamana mo le susu atu i le na aso tātou whasoa. Ma tala noa a wafu fuanga ua tatia. O le a foi aso o le a tātou whaatasi ai. Ma le sui o le matanga luenga metu tisi Samoa. O le a whaamatalau ili foi fuanga i Samoa mo le whaamoemoe a le tātou matanga luenga. Mo nisi whaamatalanga whaasotai mele telefoni whaasotai mele telefoni nei Revenatione tau tua o lua tasi fitu lima wha lua.
o lua tasi fitu lima fa lua po muangu tutia lua manuvae anso ile o lua tasi o lua fitu o valu fa no fitu tatu filwa ia ile na so ile angale lei male lofo le tua fa tai ia sainia ile maftanga so ko kilo po ingi si fa silsilang o ile ila so al paulanga ka ko fa silsilang le bo ya ku ai pa ku lo male va le wakile va so le bo ya ku so le pula sa awaka ko fa silsilang le ne ia fiafi ai ma lo tusi ma lo fo ile fa ngai no le tautu al Radio Samoa ya wala va tatu fa silsilanga na o le toi fa manatu ya ila tu fa penaona o mai tatu fa silsilanga ya no le tu lalo le tatu por kalamenei masalo fo isi te me tango to sa idi malita tu fa silsilanga masani fo ile fa manatu mo tatu fa pupu lo fa silsilanga tu sa o le tatu fa silsilanga I mea taua no wingo me taua o le aso e fai ai o le taimi e fai ai o le nofanga e fai ai end of the story ka kia la fa rupenga markelo isi me sei ma o popo le tau maftanga ke milanga ya rod kamaranga ia langa e fa nga solo ata tu fa silsilanga anga il se fulu lima luas fulu ia pe o le ala na o le tu ala le tanto por klame me se le tanto pulenga tau tuana mata tau ina ia fa pu mai tanto fa silsilanga ia ma tau fai a mai pe na o tanto vainga taua na pe o na matu o le aso e fai ai o le taimi o le no fanga ia a o le telo fa silsilanga le ai ia e sau uma fa no penga no uma to a fiu anga misena ia to ainga e ia la me tupu ai a se la le fa le wino se fa no penga ia no ona o to tau le pua mala fo mai o ko kongol pokungi se mau pua kia le la pisia ile makopo longo winga a kala fo mai au pua ia nga mai le kau I le makopo kule le vai ola ngi pua ia pe o mafu anga na le na watu le tu alano fa pupu mai tatu fa silanga ta atia fa lupenga ainga nu manarfanga se ia poto le maftanga ia te milane na fa yai ia au fa silanga ka ko short sweet straight to the point umar case por ala le kero ka ko fa silanga eli mami ngu ke lwa koi umalele ai a salwal tatu fa silanga e fa pe le lapo au fa lupenga pikoirunga ar mea fa pe o le mea ka uanga fa silanga o le aso le taimi o le nofuanga ia male ipuki ma pe buki ma mafa spungi la au pe spungi u mea umanga ia tatu fa silanga na le nia fiu tau sanga le te nei male le tau sanga le na ia o vatu le tatu fa manatu le na le tatu le cho ia ai sei umokanga ko su mereka ko fa silanga le nga ia manga ia fo ko fa mangaku aku le amatanga nei tau sanga ina ia fa penao na utangia mai le tatu wa tinu ile ava male fa alwalo o le wa 2 minute le wote ai le tu la valu mo va ia tu le tu la I o se kilo ko ngai kinga se le anga lava kinga ese le au le sol au le o neitina ia o ke va ia ku lo ai se senga lo mo makri se ia lo ai se senga sa mai la lo me ngai le camp a wangalo langu ka ngai mai se le o le seia fela kus o fusion ko o su nga seia le fau ia no nei vanga le na mo tatou ai la tanto walo atu mo le tatou por kalambe fa tau o le tatou por kalambe le nia fiafio le tatou talo mo oe po le pray for you e ile mana o talo oi fiu su si vanga te suru ia I o mafatianga o le talo ale tali mo tatou le lo fa tasi mai nei tina o le autau o le atua ia i lava fo'i na tele tuatuangia o nei tina ia ma le vaaiga nei aiga misi o nei fanau le mafai lava na tuua le lava laauina ia o le faapena soasoani mo tatou mo le tatou tatalo I lenei afiafi o le mea lea tatalo mo oe usi mai a le faafofoga salome mitro moe le gata fo'i leo le tenai talosaga seʻi uli puliteu atoa ma le tatou polokalame ole tatalo mo oe usi mai a le faafofoga
Mai le vavau I le whaavavau Tu mau oe O le papa E le malue lue Lo uolo maualunga O te sao ai Mai le malosi O le itamai Mai le vavau I le whaavavau Tu mau oe O le papa E le malue lue Lo uolo maualunga O te sao ai Mai le malosi O le itamai Lo uanganga Whamanu ma whawhetai O le atua o le vavau Na te mau oe Si ia e lo leo Malanga Elelei oe Malulu e mea uma moa Silafia e ia o umanatu Le atua le maunga, le atua le vanu Mua mua pea O lo lelei, lelei mea uma Lo uanganga Whamanu ma whawhetai O le atua, o le vavau Na te umau oe Si ia e lo leo malanga Elelei oe Lo uanganga Whamanu ma whawhetai O le atua, o le vavau Na te umau oe Si ia e lo leo malanga Elelei oe Samoa I lau whaafonga anga le nei yaso whamalo le soifua maua langi mama ta mama tina o taitai o e kalesia nisi olo o maua mai la mātou polo kalame ai mai se le mātou polo kalame o e ki mai lava le la au I le aso ma le aso valai le whaafetai ia ua tātou waulia mai whai mai o le aso le nei o le afo i ta o le aso le nei o le asau o le aso le nei o le Valentine Day ia a o ma ua ia ma tou ia masau
o le mātou lava Valentine o Yesu. Sa moae, yo salo me micho moele nei. Aleluia, ia o tarasanga se uri politiu atoa. Talo whaia Samoa. Ma se whaopoponga o le tātou polo kalame. O le tatalo mo oe. Aleluia. I tātou atu i luma o le atua le tātou tatalo. E oli lava o mātou loto e lene ia fiafi mātou te whaafeilo i atu i la ua fiolo mātou tamā. O la mātou sa i ringa mālo ona o mana onga ese. Ai maise le whamalolonga. Ai oai e mātou te o ia iolo o ia te oe upole ola. Ola nei ma le ola e le uma. Wai eilo mātou whaatua tuanga. Ile le leinga ua uma ona e saunia i Yesu Keriso. O lea mātou te lele iai ma la ua fio. Awa o ia ua mātou mawai le taitainga i le nei alofa tu noa. E mawai e i mātou le mita mitanga i le manuia mai la ua fio. O le ua mātou mita ai i puapuanga ina ua mātou i loa. O le puapuanga e tupu ai le ono sai, o le ono sai e tupu ai. Le mautinoa, o le mautinoa e tupu ai le wha moe moe. Wha aftaita ma, o le wha moe moe mātou te le mama ai. Awa ua e wha malingi mai, lo wa lofa i o mātou. Anganga, a elo wa lava anganga pa ia i oelo mātou watua. Wafo ina mai ia te i mātou. Ina ua umona maliu Keriso. Matoe soi fua mai. Aleluia. Ole nei la ua mātou whaatua tua ina. Olo o whaia le whaiva o le whautua mo i mātou. Whau umai le atua ilo wa whine a wale upu whauina. Ia salo me mito ai mai se foi o le li fa sala la ia sa si ufanua. Ia lofa mai foi ia te au ia ai mai se foi. Fa mani atu le tapo inga malu le li ima le mai tai pule o le nei ala leo. Sunga fa fenga inga ia lui ma ane Bonifacio. Oh glory to God. Tama e yelo ma to talitonunga. E iai le ma ia malolo. E iai le whaanonoanga e whaamawhanwhanaina. E iai le ainga e te whaaleleia. Alleluia. Ia e iai foi le ali e le atua ia mawhutanga ua vā mamau ai wāla ta lata i o luma ta māma tina mā tutua o lo whaafonga mai. A watu le bi inga o le whaamanu ma le whaafitai. E ala ia Keriso Yesu. Amen. Amen. E whaafetai sanga. Malo le soifu. O sina tātou whaamalosi le nei afi. O le a maua mai lea i le e tusia e peru. E luani whai upu o te fia. Amen. E te fia whai tauina. E fisosoani mo i tātou. Asana. Whai mai. Le au soe. Ne iai so o tau le loto leanga ma le le talitonu. Tau te o e se ai le atua soifua. A ia o tau fi wha mawhana whana i le aso ma le aso. Ma nu o ta ua o le aso nei. Ina ne i loto fatu so o tau i le pepelo o le anga sala. Amene. Asanga. Amen. Ina ne i loto fatu se o tau i le pepelo o le anga sala. O le afoi. O le wha malosi. Tu sa o le aunga. Amen. O le aunga. O le wha malosi. O siau tala pu lava i lo o langa ele o se tala umi. I aso ia sa e mo i lava wa ta leva ona ta ile ali. Ai ia i lava taimi e sa waile popole. E sa wai fo ile le mautonu. E sa wai fo ile wha vai. O te loa lava ea uia. Ai ola moli mau. A o tala noa i tangata o wo i te tonu ole e kalesia o wo a o ta talo mai ia po sanga foi a o fa alongo o fa ia lato tala ia so a ia a sanga ia so a ia Hallelujah ia so a ia e ole tele ia lato upu e fa malosi e ta talo ta telangona ai le ai ma se tala e luatu i lo ngutu se tu lo o te fa alongo longo
Pe fu atonu la te mai le tai o le taimi o te. Ona au savali ese lea. A o mai ta wina o upu na fai e tangata i le tala noanga. O upu o te malo si ai a. Ile nei lava i tau o le olanga ua tele tau sanga. Ia te au lava ia. Pei watalangona le pei watalangona le toe pa i mai le atua. A wa o aso nei o le olanga. Toe pa wa nei o aso le olanga. O aso sili nei ona ta ua i lo olanga. O ato a wa ia wa savalia wa tele. Tele le ta watua o le winga la utala o taimi la nei. Wa o fa ata wa ina le mole fa malos. A mata talo masanga a faini matala. E ta upo le ale fua i upu na faita wina. E ta upo wa ise tangata na tala no ia isang pe fa pena. Ole nei mea ole fa mai ole mea te to ina e fua maile e fua le to ina. Ole winga la utala. Ile tangata kerisiano, malo kerisiano o se tangata ua matua. O le tā ua o le nei mea o le talanoa ile ali ile o le talanoa fo ifnae e fai asu mea uma o le olanga le ai o le talanoa ile ali o le ase pa imai le ali ia te oe ia po le apo o ile lana lua talanoa mai se o le teine la le teine fia maua lava se fisosoani o kusa o mea na o le aunga Samoa o le wha malosi, o le afionga le atua e matautia e mana, e te fisoso ania i le tasitangata. O lau mori mau, ma mea na whai e ke riso i lo holanga. Ia atonu aina sao atua le laina na sawaisanga, ia o ita. Le aina whai asina pio pio, o le atua, nana uwina, le lima o le tangata. E pipi atu, o la whai unga, o la utala noa atu le neia fiafi. Le whai mai Paulo, ia o tau fe wha mawhana whana i le aso ma le aso. Ma nu o ta ua o le aso. A wa o le aso le tupu ai le mea lea. Le tangata le fia malosi a. A wa ato e po a whai e pongia le puapua ngasi tangata. Ia ai longa i tutusa. Whai mai Paulo. Ma nu o ta ua o le aso. Ina ne i loto fatu. Ina ne i teu i le loto. Ona nofo atua ia lea to e moe atua ia i nei whai ngata. Ne i loto fatu so o tau. I le pepelo o le angasala. A wai mafuta whaatasi tātou ma ke riso. Pe a whai tātou te tā ofi maulava. I lo tātou mua i whaatuatua. E o i le ngata anga. O le mua i whaatuatua o ke riso. I o sina whaamalo. Sina atu atu i o au tafa. O le aunga whaatawa ina o tausanga o le olanga. Whaatawa ina ua whaai. Ua whaai. E le isi mea toi. E nau iai nā le pau le mea. O le nau. I le malo le atua, amen. Amen. Ia, wata tala atua tātou laina wha malo sanga. Ia le atua whaftai mo le upawina. Ia, whatalo whatu le wala aulunga le laina. Sauno mai. Whatalo whatu e te urua wharetua. Alleluia. Tāno me mtalsa. Tālofa whaau. Tālofa. Manuia le verentai. Ia le atua. Whawhitai, o toi o mai e wharetua. Ia, sa le fai dava na ngalo atu o dava ia lava le atua ia fastai o tatou aulia foi bel manuia nei aso tali tonu al loto le fai tu la fo ina tatou le atua fastai mo fa maros o kai mala e sa o le fa maros ve uma na tatou o bai ai tatou la itira batanga te o tatou Ti mai au le tua ia i tātou. Ia, o mana o ngā mahasani lava o lo matua. Wha mole ia te uru wharitua. Te o umata se o le bangeso ia e tiga. Mai tu e tangi. E mana o mia au le fo i te tano ai le whaida le tu ua te tano ma si te wina o te ngā ia. Mai se fo se au whanau, mana tu whanau. Namo rato au ainga o e mamau mai la tarata mai. O ro whapeo na so tai mai tēnia, taimi mai taimi a te mai a te au. Ia e mai se fo se au whanau. Whanau o nei ainga o lo ngāru rue mura ngāru e ngāre atua so tuatu whai tau langa. Mai se fo tonu on mato e kāne sia. Ro i eina i ta māma tina mātu o lo mato. Amen. Ia, o ni mai whaftai o na. Tu ina tu le tatou fonu te talo la ia i la tau wātua te ia o lava i nai whanau mai e mautofi ia ai mai se lava ia
o utangata o uso ko tuangane ro ba ma ai mo afso ta inga era le taro ai le fai fona misi taro tar sia tu ai o ro fa pole la ilo uava ma lo mi ga utawa. Praise God. A ole yo o se isi tala fa moli se itu i folau telefoni ya sau fa moli tina yo fa au e vidi atu ai e fa penana e se amano e te no atili ai ia a ole taimile nei. Hallelujah. Ya la tato atu i le atua. Hallelujah. Thank you. Ole le lei ole tala noa no fa longo ai nei le upo. Hallelujah. Awa a tala noa tangata. Olu no winga e masani. Amen. Hallelujah. It's good. O le mea la le elele a whaila e masani, lo na winga e malama. Hallelujah, hallelujah. Feta laila Yesu, o a unei o le malama o le lalo langi. Amen, amen. O le muli mai a te au, e le savali o ia ele pōli uli. Hallelujah. A e ia te ia le malama o le ola. Hallelujah. E se la le matango fie, e masani fo i mea e ola. Hallelujah. E masani le malama, feta laila Yesu. Ia te ila tau whai mai, e moni. Ngā mea moni ai whitalai mai e Yesu. Hallelujah, hallelujah. O te whai atu ia te autou, o au nei o le whai tutoa o mā moe. O i lātou uma, o ena mua ia te au, o ngā oi lava i lātou. Hallelujah. Ma whao mea. Hallelujah. A o e le i wha alongo mai ia te au, o au nei o le whai tutoa. Hallelujah. Hallelujah. O le ala ua e bala au mai awa e iloa le le whai tutoa. Wa e iloa le le foi. O la tātou te talo le whai. O le whai anga i le atua. O ia o le ala upu moni ma le ola. Amen, amen. O le ala ua e bala au mai, ua e tā ua mai ia loutino. Ile su wafa lava manu malo Yesu Keriso. Hallelujah. Sa o maua ai le tulanga le na. Hallelujah. Hallelujah. A whaila ua umalolo. E whapena fo ena e malolo. Hallelujah. Amen. Amen lo mātou watua. Ta mātua wha manu malo Yesu Keriso. O le lautele o lona a inga. O uso matua ngane. O whanau i lea mea ma lea mea. O susunga i whawhenga inga uma lea tua. Hallelujah. Le sua wha manu malo Yesu Keriso wa avea o ia o se taulongolongo. Hallelujah. Hallelujah. Na te tautawane na te tautawatu. I ona tangata i lona ainga i ana wo o e masani. Le atua lea e tali tonu iai. Ia lea la ua whapena fo i ona toi whaafufonga mai i le nei fiafi. Wa tata watu whaatasi. Wa le to atasi. Wa le to olua. Whamai ole mea i le to olua po le to tolu. E bala watu ia te ia. E whaafufonga mai o ia. A whaila e whaafufonga mai. Fai mai, na te whaia, pe ana i sila fia, e ele whaatua suanga ia i lato, o e olo o wala watu, lo mātou ta māpa i ai. Suafa manu malo Yesu Keriso, o lona soi fua matua, e uila mai na mātutua, a lea lava e fua. Aleluia, lo mātou watua pa i ai. Le fia le file mu, e ta taloina lava, mai lona tu mai se atu lea lofi ona vai. Oh, hallelujah. Oh, au fa malo loi pa yatu. E ona fonga kota katara mana. Oh, kiaramara sayara tamara sha. Le ali iele atua. Ia matua i fale nga ina nga luenga al fili o lo tamu fai. O afo ini te apolo o lo fa pena ona tamu fai la malama le tinal nei ona olona olanga te talo ya ilato o e o lo ngase. Sana pa ese sima ia ese male fale ia leo ina lon fale ele au angelu mai le langi leo ina ele poma le au di ia oilo matu tama ia mala malama le meta oto etinale nei awa o la ufio ele ise poli udi e mawai o te talo lea ilo suafa Yesu amen ma amen fa o kota katara mana thank you Lord Ora o telefoni tau ati asa, o le lua fitu tasi. Ia. Tasi iwa o lua. Ia wa iai. Ia whawhitai, ia tari tono tali mai lea tua. Amen. Ia. Talo, fai pea.
mai se la mo le mana le lo talo lo foi Ia pera le tu. lo tato bo wal mastanga ya le talo yesu mala Amen. Thank you, Lord. ia vi ia lava le tu e bele umoro foi mo tato malava yes te vi foi ia tu ia Amen. tai lava pio de fa la le tu wala ubo fa ia ia iga fa na o fa tani bai manu ia foi de weekend tai lava ia e mas se foi fa foi ia sa o mal we Amen. foi ia lava ia tai lava Faso i se foi ia fau mania fainga malonga le po ia fa se fua fa malo le ono sa i fa mole mole to pikia e to vala au mai tolu fitu ta silima i vatolu na una watu lava e taliatu matatalo mo o tou a ole mana ile tala mana ile tala sala a sangai ile afionga le tua sanga la vela utala le na faile ile i foi upuia na e faita una se to e faia e faia le tata inga hallelujah oh praise god nga ka wa foi upu ko io hallelujah ye to e mau mai le ta amen io pikinga no fai mai fai mai fita fai mai ia o au nei ole malama amen o le lalo langi o le muli mai ya ta e le savali o ia e le poliuli wa fai mai yesu o mai ia le we vala au ia malo sanga faftai sauno mai wa mawatu malo so foi do afioga malo apa apa tai ia sa fa pe ai ro a bau a so ka ba o le ai le kai o le foko a maka io ia o foi as fare ko o betini e kai ia wa le ka ko ro ia sauno aro fa vai ma o versio ai nga o paulo ia ora ora va sane lava io e aro fagia i va ua mai taba io o tai bi foi o va le ato ma ro si aro fagia i ma ua mai taba ai mai si ba fa na o epi ma sem Monica ma Christian aro fagia fo ia uso o ngila ai meise si va sa uso o ake nese unia i toto no para chakata ba tua ia o bara o ngare o neno ba tua manuia tato po malo apa ole vai lo loto o wa nai te lo o lo ia ile tua ya te oi o te talo o lau tala noa e tā ua malava nā mea. Whai mai le salamo le a tā vita. Io vai o ile langi lo a lofa. Wa o lava iao lo wha maoni. Whai mai e pe o le atu maunga o le atua la wami o tonu. A o le moana sau au wha masinonga. Io vai wa ola ia te oe tangata. A toa ma mea ola uma. Le atu vai e ma eu lava lo a lofa. O le mea le wha atua ai tangata. I le paolo ua pa au. E mali lia i lātou i mea lolo wai lo fale. E te wha ainu mia fo i lātou. I le vai tafe o au mea wha fia. A wa olo o ia te oe le puna o le ola. Olo malama. Mātou te ilo ai. Ma malama ai. Iova au lo mātou ta mā i oe. E iai taimi e la ngona ai le vai. E la ngona ai le tinga. E la ngona po le a lava le tele. Ta mā ai mātou te tatalo. Mātou te le umaa i le atua. Mātou te whina upea le atua. Lea e te whetalai. E le langi lo lofa. E o i ao lo wha maoni. Le atua pa i atu. Pa i ane pa i ifo le atua. Lo file mui lo na loto. Wha malosi e wa ai atu. E wa ai atu ia ulungia o lai. A o iei le ola ia i mātou. Le atua o lo o mātou o la pea. Le whanau o lo pale mai a wale tau tua ina a inga o ngā luenga ua e fōai. O mea lelei uma o na wā ai iai ulungia ma apa i le nei o langa. Mea na e whaia le atua. O la moe mitinga le atua e ia malo losi ma ia tupu whanau. Ia tupu i lau a fio. Ma lo la nau le atua. E fia iai pea e fia whaatasi pea. A iai le malo si ta mā. Ua uma o na lau mai uma no na a inga epi ma Sam. Epi ma Sam fa apena Monica
Kristen ngila a ke nese urungia ai mai se umalo la a inga umatama o lau fa amafana fananga le atua e te pa iatu e te fa fia ina le atua e te fa aloto teleina o ia le atua o le o ia le ola o lo o ola o ia o le o lo ia ke riso e fa apena fo i ona mautinoa ia e le mafai ona tuuina e le atua e le mafai ona alu ese le atua i lona tangata e pipi i atu ta ma tau ti tatalo i tau mafa ma tau ti tatalo ini vai o inuina o a uma ona esi la kita ma a fai e fa o ngaina a fai o lo fina ngalo lea mo nei mea uma ta ma ia fa apea ona fai ai ma tau ti tatalo ia fa fia ina pelo na loto ia le fa fetai ma le vi inga le atua i lona ngutu le atua i le ala mai ma le tula i le atua e fa fetai ai o lo o ia le atua o lo o ola le atua e va ai atu i fafo i le susuru o le la e va ai atu i ainga e va ai atu ta ma fa fetai tai mo apa le atua e atonu o taimi o le tō manatu i le fa ai poiponga taimi o le talavou fai tala e maali e fa fia e lesi le atua i le anganga le o la fio le atua to e fa amanatu mea matautia mea fia le atua o laso i fua o laiti ai mātou te tatalo le atua i laua fionga ia mana le atua o loo i le langi loa lofa tama e ola ia te o i tangata uma le atua e mali lie i latou i mea uma o i lo fale tama ia vi ia oe fa amanuia ia apa fa amanuia ia urungia le atua ai maise le ainga uma mai e tau ia i la ua i le suafa o ke riso amene ma amene Hallelujah. Apa Glory to God. Hallelujah. Ia fatalo fatu tata bala ulungo le laina. Leila ulungo le laina. Oh. Hello. So no apa. Hello. Apa. Sa wai wakangi. Apa okay? Ia. Lei imo. Ia via le tua. Apa loto tele. Loto tele o lo mato loto te tele atu foi. Le ngalo lava i talo sanga e uma e vala au mai. Yeah. Ai manuia tele o le uso. Lo fa ya urungia male ainga. Ia tai lava. Soifua ia. Fa soifua. Fa soifua apa. Fa soifua. La hebo uma. Hallelujah. Ia le tua ia le fo ia le ava no sanga. Fa talo fatu sa no maya. Hallelujah. Ia le ava no tato. Le tato laina. Tolu fitu tasilima iva tolu lele wasang. Ia vi le tua sa no mai. Ai lava ngoa. Ia. Kwa ia. No kwa nge kon fon kalo malo lava le. Soifua la ko kinga. Ka ko Hallelujah. Ia le tua. Ko kinga. Hallelujah. Ya wi ko nge lava mai. Usa se winga mali. Al couch. Nene. Pape po ia. Ia. So ya fiso. Oh, ui ko nge lava le. Ia, ole. Makama. Ele mo watu le. Makama fangau. Fiso fata mal fangau sanga. Ia. Ngau kilangi ya wasili malainga mal fangau kilangi. Wasili malainga. Ya mua mal fangau mangele ya ngawa mal fangau. Mangele lama ya uai po ngei. Ta wana ainga uma. O tara pe po ya lo mal fangau. Ya ma pe fo ko sunga manguia lama ko pokolamba. Pa sifua. Hallelujah. Ia saunoa. Lauli ia. Leo la sauni atu sanga e. Tatalo mo e male ainga. Praise God. Ia le tua. Hallelujah. Te ro e lauli. Ole atua e sele alo fa ali. Mene. A foi le alo fa ali ale atua na fa tau wai sei tu lo ia lo na alo lungo de sa tau. Ina ia lo uma tu le lalo langi po fe lava le me o mafuta mai ai. Ia ale lava fa ya tu talo. Ala fa funga. Hallelujah. Ia le tua. Wa fa matala tu spa ia ile roma mta polin fa po fitu wa to ina le fa yo na oti o se tasi. E su ya ile wa mi tonu a le wanga le. A tonu e fa malo si se tasi ona oti su ya i ia. O ila to uma ia na eta o mai ia fa fonga mai fa mai a wa fa ali tino ina mai ele atua lona hallelujah lava alofa taitama eselele lei o lo tato watua amen wa tele na me o mana o tato popo nga ese le ngata inga se e wo so se to inga maftianga lela fa mai wa fa ali tino mai lo le alofa
Hallelujah. O le tātou watua. E ala ilona halo pelo Yesu Keriso fe me a wawa fa alitino ina mai. Lona alofa ya te i tātou. Ina ua maliu. Keriso masuyo i tātou. A o tātou wanga salapea. A o lei. Whaapena ona lili watu ato o toa o tātou tangata. Aina maliu lava Keriso. E sele alofa. E matautia. Whai mai o le nei. La wata wami o tonu ina e nei tātou. Ona o lona toto. Whai mai lo la ia. Ia, ele whaola ina. Ia la i tātou. Po oe, maumana onga wao mai. Isea. Tan tonu ai lea o i lato uma iana e tā ua mai. Ia. Lauli. So se tasi na e tā ua mai. Amene. O lato suafa. Ia ele ta tonunga. A tonu o le ngalo i le mawhalongo nisi taimi. Ai le tai te ona ngalo i le atua. Ia o le tari tonunga lai le afiafili nei. No whalongo le vai aso le ana e vili mai fo. Ia whaafitai. Taitama. Whaafitai e se e ma tango fia fo i o lau masani nai whaitama. E te taulongo longo mai ona e te manu, e te manao. Ina ia whaamanu ia ina, ma whaamalolo ina, ma whaafifia ina. Ia tangata o lo a inga se walata lea fio mai o le li. Taitama. Ia mwhanene ina lon swa whaafetai tele lava. Tali atu lea tu i omna onga e ala ia Yesu. Taitama. Amene. Amene ma amene whaafetai la auli. Ia o le la o la ua iai ia le atua. Tolo fitu. Ta silima iwa tolu ma te fia lava. Tali atu ma fo ma tatalo mo o tau o le ingoa le ngā le prokalame o le tatalo mo oe. Amen. Ia. Ia le atua. Ia. O lea ia ele ise me o le ata malolo ai o le a faisi tatalo. O le a faisi tanganga pa ia mai se tatalo au. Glory to God. Yo va au lo matou te matou te fia le atu ai si atu lo matou watu nu i la o fio. Fa afetai le atu i ye o pulea fa afetai e ui po afa le tonu i New Zealand nei ia o po Samoa po feta matou te tali tonu le atua. Ai ai la wa mi tonu. Ai ai le matau i la o fio. Ai ai nei mea umata matou te tali tonu. E fai ngo fie foi. Ona soala upule le atua ma ta upu o lo latou whawhiangai. Pa iane le atua le malo Samoa e o lo whaia upu e o lo tu mai le tumutumu ma tau te tatalo le atua ia ila wafio. Ia whawhai ngofia ina ni mea o whainga tā le atua lo lofa tu noa. Le lofa tu noa le e mawhai ei o na ta avili le tangata ma whainga tā o lo whawhiangai le atua. Whaamalulu ini loto o tinga o i uma e mātou te tatalo, i se atu nuu e tatalo, i se atu nuu e puno nou, i se atu nuu le atu wai, e si i atu pea, ma si i atu pea, o Samoa o le atu nuu e tatalo, i la uafio tangata tamā, o si a mātou tatalo lea mo le mātou atu nuu i le taimi, ona o Keriso, amene. Amene. Ia wha artara whātu tata wala ulungo le laina, sauno mai. Talofa! Tūrafia fi. Hallelujah. Ia, o taimalia le ilungo le Talofa laina. Talofa taimalie. Fia walofa pele ia o rua o Taimalie maulungia. Nei tūrafia fi. Ia. Ia. Hei, mua lava ona o whaapilo ai atu o rua pare tua. Hallelujah. Ia, ona o se mana onga foi nei tūlai, nei foi a inga, ma nei o le matua ma tue. Hallelujah. Ia, o diava. Leo langona atu. Ai o leo langona. Ia ai lava o langona mai. Ai tatalo pia sanga ai o langona mai a sau. Hallelujah. Ia la. Hallelujah o sia whanau fia mose la tō whale. Ia ala wakumu fo isma ua whale. I ngei vai kau ngau mai Samoa ai mga omia se la ko whale. Whamole mole. Hallelujah. Malo. Ia sanga. Pa mele feso e lua whai upu e whaa. Ia. Male lima. A ole atua. Wa ia ile whaula i olona lava alofa tele. Amene. Ia le tua. Whai mai. Na ia alofa mai ai ia i tātou. Jesus. A oti lava tātou. I a mioleanga. Whai mai. Wa ia whaola mai ia i tātou. Whaatasi ma Keriso. Alleluia. Ia waila se se toi sili. Thank you, Father.
O lea ua whaaola ina mai i tātou whaatasima ke riso o lona winga. E iei fo ima whaamanianga e ala ia ke riso. Awa o ia o le ali o le ola, o le ali o whaamanianga, o le ali e tali e mana o le atua, ua iai le whaulai. Ona o lona lava alofa tele. Le ai lava se alofa e tusa ma le nā alofa. E iai la le tatonunga wha mole lava lo mātou atua. Lo mātou tama o lo wa fine e sele loto alofa. E sele loto a inga. O le tūlanga le sa mātou mai fo i mātou mai sa mo i taimina mātou o mai ei. Mātou te wala watu o ne mana o mia lava ia nino fuanga. Mo mātou a inga. Ia o lea whaapena, mātou te langona ina le langona o le tinale nei. So afa manu malu Yesu ke riso whai ngō fie mea uma ua ia wala au atu ai. Tama awa whai mai tuitu i atu e ta tala ina mai wala au atu e te whaafofonga mai. Aleluia. E iei lalo mātou taritonunga leli i e awane i liliu e seo fonga. E lana wala au. Ia whaapena ana e tari tauni e se au wala. Ai ai fo inisi o lātou loa ma whaina whisosoan i anga lele yatu ia te ia. I le suwafa manu malo Yesu ke riso ali ngata fo i lea. E o la ua mana o ngā lava ia i la ua ona o la ua. O i la ua o taita i lelei o la atou a inga. A bea pia i la ua o ni taita i lelei. O ni taita i e whautua. O ni taita i tau tala atu ma tala i eilo lelei. I o lātou tali tonu ina fo i ia le atua le alua te tali tonu ia ina ia whaafai ina o na maua o lātou whale. Lo mātou ta māpa i ai ia whamanuma whanene ina lo suafa a wafoi o au fionga ele ai lava se mea whaingata pe a mātou vala watu i le suafa o Yesu Keriso e tali mai ai i o mātou mana onga umalava i ia o e tamale alamalenganga pa iona o Yesu. Amen. Amen. Whaafetai lava. Moli atu la o whaftai. Ia te o lua o whawhiangai ngā taulangi. Ia. Malo lava mo talusanga. Ia manuia tele le po i netu la lo whatu ia sau. Ia whawhetai lava soifua ia tai malie. Soifua ia. Tai malie. Whatalo whatu wala au le leina malo lava le ono sai. Ta lofa lava lua fionga. Ta lofa sa unua mai. Mole ua wala watu o ne mana mila o se talo mo siuto loe mo se foi stasio whana o lo o whatau tuli e foi. Hallelujah. Mai ta mole lava ma whanwaru. Ea, e ta umailo suafa. Ea o lo no foa, ea o le mo siuto lua lo le a tole marosi o kueni. Kueni? Ia, kueni. O teles wha mole ua. Kueni, o kueni, o ele ingo o wafa fine? Lo watali, wha mole o teles. Alice. Palace. Yeah. I think it's Palace. Alice. Ia a se sela u tau i te wha amanga lo mai lava ia te au. Fua. Ia tātou tali tonu le fionga le atua o oi o le tangata o le atua whai mai. E wha asanga e o umata i maunga e o mai ai lo ufisosoani. O lo ufisosoani e mai a iova lea. O le na whaia le langi ma le lalo langi. E le tu ina mai ia ia mapeva lo uvai. O lo leo e le tu le moe la baia. Whaafofonga foi. O lo leo e leo ia Israel e le tu le moe ia e le moe lava. O Yehova o lo leo ia. O Yehova o lo paolo lea i lo i tu tau matau. E le taia oe e le lai le au. Po le maasina i le po te tasi. E leo Yehova ia te oi mea leanga uma lava. E leo mai o ia i lo wanganga. E leo Yehova i lo urufafo ma lo urufale. E a mata mai nei lava. Ai o le whaava vau, Iova o aulo mātou tama, e toa o mātou loto pe a whaitau atu au a fionga, whaafetai le atua, ia mana le whaasoasoa ina le atua, o lau feta lai mai mō foa, ma si ona a inga le nei fiafi mō kueni le atua, fia maua le malosi le atua, e lau wha malolonga, e te pai atuai, e te pai aneai le atuai, e te asi atuai le atua, i ona ta o tonga, o a umani tonga fiti ni mea o lo whaita mama atau te o atu lava, o wae siri atu, po le a lava e siri lava oi mea uma, o le tangata lava ia e tali tonu ia te oi, e siri lava ia te ia le atua e alu iai, ia i te tuai e whaapea, whaingo fia ina le atua, le wa aiatu, whaafia ina le loto, i le wa aiatu i a inga o pale mai, i le wa aiatu i whanau, i e whaapena foi, i le wa aiatu o ie o lo iai, o lo whaitong fitia, o lo iai le poto,
le atua awa ni vai la au po a uma ni mea ai pe ona mātou tala no atu tama o mātou te whaasanga o mātou mata i la ua fio. Ia isi ona i olo nā tali o Palace. I olo nā tali o Palace wha mole tama. Ellen. Ia, tama mātou te uatu i la ua fio le tino mua, le tino talavou, le atua, le tupu ae le nei taimi. Le atua asi atu pa iane pa ifo le atua mai le tumutumu ono na uru se ia o i ona matiu vai mātou tau tala ia ua fionga le atua e le aise mea olo na tino e te le sila fia o oena e whaia le tangata tama ia e pa iatu i le fi le mu pa iatu i le fia pa iatu i le toe pātia le atua o lo lofa malowanga le nei whamanuia ia fua ma le ainga ia fia ina uma lona ainga ona o lona vala au mai le nei ia fia fita ma ona o kerisa o mātou wole atu ai. Amene ma amene. Foa. Ia whaftai. Ia tua ngana whaftai kele. Wa fio ko whaila vau lua. Glory to God. Mori lumo no whali o le tua nefia fia no. Ainga whoro whatau to le mai. Ia. Whamanuia le tua whaftai kele lava. Ia. Soifua ia foa. Ia soifua. Whamanuia le tua. Aleluia. Ia whatalo whatu tata pala aulunga le laina. Sao no mai. Ia, whaafkai lava mo le avanoa. Aleluia. Ia, whaafkai lava ia ke o rua wharikua le kālesia. Aleluia. O rua wharitua. A wha mole. O au o efo tia. Efo. Talufa efo. EFO. Efo tia. Ia, o wala au wako ma le nganga wha alo lava ia ke o rua tina. O au. Ia, o le tina. E iei kai mea rea ko aero o mālosi. Ae pei o le mea rea o ke mga o mia i lava se kakalo wha mālosi mai a ke o rua tina. O umaka. E mangeso. Ae kangi. O se kaimi e kangi. Le ala kongwa ngā lea o ke avako e se karo sanga ia ke o rua tina. Ia mo se wha mālosi mo a tina. O le titiko. O le mako ke mafuka ma se ufanga i ngei Evandale. O se ufanga u le kausia au tina. E fia mga o mia po e se fstosang tatalo mo lako. Ia o tara o lo iele isia ukama. Ia o vasaki. Ia e langonga fo ia e le ako fo iso malusi ngi se o kaimi. E mga o mia fo i se pa malusi mai a ke o rua. O Amerika. Ia o lo iele isi pa ngau o le kenge o kamai kaingo ia e meli. Ia o la e langonga fo e ele vai o kingo onga o le mai le pengai mai o le mai tanga tina. La pako aka wa maka. O Samoa o lo i ka maore a inga mangi se pangau. O ke kakalo aku lava i le rua mafukanga kakalo ngia fia. E manga o mia lava i autina. Se wha losi mo a ule whangau le o ko malau lau. Ma le ka maore a inga o lo i Samoa. Kakalo mo la ko o angi whaafika uli o ke leo i loa. Ia manga le upu mai a ke urua. Awa e pole ale mamao e la ngona e o a e le whaaloa le au. O le ala o ke mga o mia i lava. Ka lua pa ma losi a kiri mo a tina. Male whangau. Ia o le ala lea. O ka pa aisa lua pstausoangi. O nga o lea o kilo inga. O le aso ka ua ngei o le mafutanga te talo le kalesia. Lea o sulu aku ia ili nge kula kiafi. Ia malea nganga whaalo. Malo lava. Aleluia. Malo e fo tia. Efo. Sanga o mamana. Fai mai tala tuspa ia. Fai mai. Iova lo mātou watua, e pa ia lava lau fio, e ma malu lau fio, o wa fionga, tau te iloa ea, o le malu o tau o le atua. Amene. Fai mai, o lo o nofo fo i le nganga o le atua, i tō tonu ia te o tau. Amen. Fai mai, a fai e whaalea o ngā ina e se tasi le malu o le atua, e whaalea o ngā ina le nata ngata e le atua. Amene tama. Aleluia. Wa whaalongo ina o loo whapena o na mawhatia ia loufina ngalo e taluai. E le ngata ia te oi. Ia a o le nofo a alo. E le ono nofo whatasi foi. O loo tofu ma le mea ua walawina e le atua e alala ai.
Whapena fo le tamā o le ainga. Lea la ua sila fia le tu awa, le ua e tō lau lau wina. A lea la ua te talo atu ai. Mo oe malau mana onga. Aleluia. O e sila fia, ma e toi mana tua. Whai mai ole mei e le to o lua, po le to tōru e vala watu i le atua, i se mea mana o ai, e whapena, ona whaia lava i le atua. E langona i lo loto fo, i le tūlanga o lo o e ai. Hallelujah. Praises to your name, O Father God. O te tatalo ina ia matoa i whaaleanga ina ngalue ngale fili. Amen. Ia matoa i whaaleanga ina le suwafa manu malo Yesu Keriso. Ia whaamai mangeso. Hallelujah. Ioi. O mafuanga. Ia matoa i ese ina malea. Ia mafuanga e tutupu ai whaamai ia waile ni whaamai na whaia ele atua. Amen. Bi ia oilo mātou tama. Whaftai. O lea olo ola ngona atu. E ilo na loto ana ia te oi. Yes. Ai whai maila lea fionga pa ia lea atu. Whai mai awe te popoli. Yeah. Awa e te atu vale. Ai whai mai. Ia tu ina atu mea na e mawhatia mamana o ilo loto. Lea la wale to atasi e tu watua. Ale o tato to te le fiafi nei. Amen. Hallelujah. Amen. Lo mata watua whaftai e leo se atua fo i elongo noa la o fio. Yes. O awa fionga whai mai ia a mata o whapota pote uia ona olo whapenana lala mai ilona malu a o mata o ilunga o lea la leo. Whaftai lea tua ia wanoa wa e saunia. Mene. E whapena ina mata o wheiloa ilunga o lea la leo. Awa fo i oia o le ala upu moni ma le ola. O le ala lava le awala mata te wheiloa iai o luma. Olo o iai lava oi. Amen. O ai lai whaasanga tau mai lo mata o watua. Yes. Lo mata o tamapa iai. E tu ina atua ia i laua fio. Ele ngata. Ia te ia a o mea umalo iai lo iai fo tamale a inga i Samoa. Amen. Oh, glory to God. Hallelujah, Jesus. O whana uma. Yo e so se atunu o le lalolangi. Ele e tō laulawina wa umana e tō laulawina. Wa sila fia mai e le atua. Amen. Ai whapena fu ia umana tatou talo on tu mai fo ileo lau te fon. Di ia o Yehova. Di ia o Yesu Keriso. Whaalo to tele ia te ia. Yo e tama. Amen. Amen. Io e whai mai. Baba ia e ia i le langi. E o mai e lo tatou sosoani. Whai mai o lo tatou fe sosoani. E mai ia i e ova lea. Amen. Aleluia. O haila e se whaasanga tau mai ia i tatou. Tele pupu ngama whainga tāna o mai fo i lo bolanga. Aleluia. Peita iani. O atu ina atu lava i le atua. O le mea lea te fia i fo i te talo. Ma atu ina atu i le atua ona o le atua. O lo utama. Yes. O lo mātou tamā. O le tātou tamā. Aleluia. Amen. Tama. O le tamā lofa. Walau iai. Whai tamā. O a olo wa fine. Amen. Malau whanau leia e ima o. Aleluia. O lau whanau le wa mana o mia le fsoaswani. Ai le mawhaiona o alwatu iai. A o oe tamā e le pupu o a au. Amen. O lo wa lofa. E mawalunga. E loloto. E le tā ea e se tasi. E le uma foi. E pei o le vai e tafe. Aleluia. E le mātūtū. Ai whaasusu ina ai la au al whatoanga. Ma le lalo langi. Ma tātou fe inu ai. Tātou te mali lie ai. Ta mā. Whaama lie ilona mana onga. Thank you, Jesus. Tali mana o la wafio. Vi ia lava. O to tonu olo na fale. To anga te talo. Talo. Lesu wafa manu malu Yesu Keriso. Ye tola wapi ele awa angelu. I to tonu o le fale. Fale anga ina umani mea ele ta tau ona i to tonu o le fale. Lia ai ese male a o ani fili. O ani anga le anga i tau mawhai. E saa. E saa ona watu le mea ele whanau o le atua. O fafo le whanua atoa. Aleluia. Tola wapi ele awa angelu. Aleluia. E te iloa oi o le atua alofa. E whafofonga te talo. E wha maoni. O tātou e whaiwhai le alofa uma. Amen. A o le atua.
Okay. Ele umalo na alofa. O le tatalo lea. Amene. E ala le soafo Yesu. Amene. Amene, malo sanga malofo. Amene. E fo. Paskaikele lava. Ya. Ya. Paskaikele lava. Ya ke o rua farekua Glory to God. E kalesia. Momoli la paskaikele ma le famalo. Ya bi ia Yehova. Ngonga yo kingo. E pa ima yale anganga o le ali. Glory to God. Ke la God. ngonga le fa pa ima lu. Fa manuina le soafo Yehova. Yeah, fatai lava. O la unga luenga fai lava le kakalo ka Hallelujah. o le po le fai mo kuanga o umapa kianga mo vai vainga ai mai se ufanga Tau mai telefoni. Hallelujah. Kai o le o karikong i le fa ma lo si mai ake Kataramana. manga le upo le ali O kiara marasaya. ta ngom se kalai mai ai fa mangwia le ali ake o rua Tai ma lava tama. Whawhetai, whawhetai kele se upu wa folastia le ngei Hallelujah. Thank you, Lord. Manga mai ei longa ngale lei. To you be the glory, Lord. Malosi. Yeah. O lea wa ukarikongu. Yeah. Mongi le upu ele Amen. malo. Yeah, vi ia le atua. Family atu. E fo ai talo fa atu i leo o ilunga le laina, sauno mai? Talo fa. Sauno mai tina? Ia, tai tele la o mo wa tule ava no tuli mai la val mafutanga talo fa pia ilonga. Toni na ua kaule la ngonga aku lo leo. Lo si fofonga sauno mai. Pataule la longa le leo tuli mai le mafutanga fa pia. Aleluia, vi ia le atua. Ia vi ia le atua. Amen. Le la o mo mai se ava. Amen. Ioe. Ia. Tai tu so talo sanga na po. Amen. Mo a se wa inga mai se foi se tama fa se au se e kalesia. Ai o mana o nga masani lava fa to pe atu i o male tai ni. Dia lava tu mai lava no. O tomato ina ya fa ma o mal no falo. E mai se au e kalesia atu o mala vai ai tai tasi. Nei ka mam tina ma tu se o na ya lo fa nau. Fai wina foi se au mga luenga nei vai ya so nisi. Ia ai vi ia le atua mas foi au tina se au fa nau. Aleluia. Mala to fa nau. E mai se na yo ai nga u malava. O ia foi ni sul fa nau fia ngai mo se au mga luenga nei tu la le po fa mol mole. Ia na yo ai ngai Samoa e so se tu la la. Tu ina tu lu mata to fono talo. Mas foi se au e kale yo lo ia teni. Yo fa tau to li to no mo tamala ai. Mai tu ngā nei o langa ia e mai se fo i la tau tonu so se pale mai pale nei tangata matua e mai se fo i pale mai e whanau ia e mai se le au whainga luenga pa ia le atua sa i taina la vale upu fola o lo whātu koe le angata wa ai ia tu mai ia ma tangata talo ma lo fa ma losi o le bala watu lea le anganga whaatai tele lawe mo le avanoa ia malonina fai mai le perfecto Isaia mo oe le nei afiafi a wai mavai atu maunga e lulu ina foi maunga a lo fai le mavai atu le na ya te oe mala u fea ngai ngai manuia ai le lulu ina le o feta lai mai ai ova o le lo fai ya te oe ova au lo mate ta mama te tari tonu lo wanga le lo fa le tu ai e sua malie le ngutu o le tangata le tu no fofonga le tau o la o fio le atua ia o fai mai ona mana o matani ai matu te si ato o matu le lisina ia au mai le atua i o luma i le nei afiafi fa malua le tamama le no fa alo le atua ta talo i tului le malosi le atua i nei taimi ele o toi fai ngofie pa i atu pa i ane le atua le tautua ina o e kalesia ia e mai se whanau o lana matafa i o le tatalo le atua maua fio nga mate o te tatalo ia fa tupu ina ma ia fa malo sia atiri ai le atua e o lo iona au tafa e o lo fa poto ai isi le atua i le o umona e avea ia aksena a inga le atua le a inga o nina i Samoa o isi tu langi o le lalolangi fai mai o lo sala la wai le atua si atu i la wafio ia ise o lo ngase o e si la fia lo na suafa le atua ia
ma le apa mai fo inisi uma o lo te tonu maota ngase ta mama tu te talo le atua e pei ona e fitalai ia fa pe ona faia le atua ma tu te tali tonu le atua e ma vai mea uma i le tai ma vai lo lofa le atua e le ma vai le atua au i lunga o lau fa nau le atua e pa ula va leo matou ia matou puno no watu ma te talo atu fa manuia tonina ia sanga tu lui le malosi le atua au wale tau tua ina ono na ainga le atua e le e kalesia ia e mai se ainga o mamau whanau mo i mitinga o le loto ma le anganga le atua ia no fio pa fia ina lo na loto le atua e i le suwafa o ke riso o vala au atuai a mene ma an mene nenina ona o tātou laina ia e whawhetai Aleluia. Ia ia whainga malolonga le pō. So i fuaia nina. Aleluia. Talofa tātou wala au. Sau no mai. Ia. Talofa uso. Oli. Ia. Sau no ia leo sau ni atu sanga. Oi ia papai tal sanga ma serom wa poi. Ora ke pongi le fa le mo pa le alu ko ka fia le ko no on. Ia. E papai mo le amano. Ia le tua. Le tua manoa. Ia. Ile o fa ka vale o fa ia pun ka. Au ka fia ki a pule on ka ko ma kan ka talu. Papai pa malo si o ko sa ure ko alu de. Uma sa cloure que me bayango walwa le tau ya bole i va piku kautanga i o karu ale ola puka malo si e ko tikia ma alu le pe tanga ka pa alu ko ia pe ma parang ya la so la ko ia sau no mai lofa oli o le tumuta tau laina fa i la pe me alofa le la tu atu ya sanga ia karu mai ya ka ikalo malo si oli ia e vai isi kai ni ongole mamao ele isi o panga wale ke ro pa praise the Lord hallelujah mai le tu vai o lo wa tua lava oi salamo na ono sumator foi mo boa lo wa tu vai o lo wa tua lava oi wa matua nau ya te oi la ko inga ngau ke ngau oi ole na fai mai tala tu spa ia matuana na ia tato uma lava fa mai ia matuana na ia to ile nu una mati e lai loa ai ole fa longo at tele me te mafati ai wa o vai inga mama i me fa e pe ai wa wa na mati a pe ole ai se me ono ola ai ai ole le leila le tu fa mai ele ai ia ni vai fai mai ia ia o iloa lo malosi malo mamalu ia na te iloa melana te vai oi po a me tau ma fai vai oi ai e te iloa loa ma e te manatua ma e te vai atu ile mamalu o le atua fai mai pei ona o iloa oe ile malu mo fai o tina lotu aleluia e nā la ua whai mai no fali. Ia e mataulia oi. O ia ole malu o le tua. Praise God. Whai mai a wā o loa lofa. E sili ona le leilea i le ola. Vai oi. Ia wā a leilea lofa le tua e le soifua oi maola tātou. Whai mai o loa lofa. E sili lea anai lo le ola. Wa e masani ma le atua. Wa le vana e whea luai. Aleluia. Anara wa e sila iai. Ele o tu la fo ina oi ele atua. Whai mai o te CEO ulima i lo swafa. Ia ka hola i e CEO a ao wa ele o tangata e au ngata. Pepa i e CEO ulima i le atua. Wa ulua e sau lo fale te sau e vi iai mai pese e mai siva. Aleluia. Whai mai e peise i o le ngao ma le melo lolo o te ma ona ai lava. Ia wai sila la oi. Ia la fola me to ata ai wa mantua lau siva sai siva il mato fale Ia wai la oi fa ma losi e leta tai ngalo ile atua e bibi ima ana ia te ia fa manu ma fa nene ina ma fa afia atili oi ele swa fo Yesu. Amen. Ka o tere ne mongi fa mo mai falwa. Ia. Wo go ka le lo go ka me sem promo o kilo. Ala pe me ka este manga ia o le tu wo maku ke ko manga unita.
Se fa mai e uia na matutua ila to aya. Ai fua mai pe lava. Unga ela nga fua lai fa lai titi ele tua. Malo oli i oe le nā. Ia, vi ia le atua wha malosi pe a tātou. Ia, ngai oguso in Christ. Ia, tai lava mo au tatalo. Ia, manuia tele oe, le uso. Pena ko yo rua uso tele la keriso. Ia, soifua ia oli. Fa soifua. Fa soifua. Haleluia, vi ia le atua o le e ia le tātou taimi. Po ai o fia wala au mai. Po ai o la ngona le whaawai. A leo le sa ofisi te talo. Ia, sa no oi. Amen. Fai mai le salamo. Tā vita e sele matau tia o le nei. Tupo tā vita. E moni lo ua ngā e te whaalolongo lava i luma o le atua. Fai mai o lo nā ngā e whaalolongo i luma o le atua. A wai mai a te ia lava lona whaamoe moe. E moni lava o ia lo upapa ma lo whaaolatanga. O lo mawalunga i le whaangai e ina au. O lo i le atua lo o la tanga ma lo mamalu. O lo upapa ma losi ma lo umalu. O lo i le atua ia iova au lo mātou ta maa. Whaafetai le atua. Mātou te tatalo ia wa fionga. O lo whaita wina le atua. Fola ina le atua e. Ina ia whaamalosi a tili i se o whaafafonga mai. Le atua mātou te tatalo i le mana. A wae mana wa fionga le atua. Ina ia pa iatu ma ia pa iane ma ia pa ifo le atua. I se o fia wala au mai. O se na o le fia whaalongolongo mai. Se o lo le lava le malosi le atua. Mātou te tatalo le atua. E a wina la wa fionga le atua. A o whaita wina le atua e. E uma le atua e po ai nisi o whaau au le wala au mai na whai mai. Ngase i whale mai le atua. Mauta ngase. Mātou te tatalo ta maa ia e asia si atu pa iane. O lo ia isi pepe ingo ia rafa ta maa. Wa e si la fia rafa ma te le ilo pe fiona. Ma sina e mātou te tatalo atu masau. Malo lato umarienga o a lavani. Ni whainga ta olo o fia ngai ma baby rafa le atua. Ia e o pongi ia le atua. O pongi ia ilo walofa a o si imai le teine fo mai. A o whai atu mea o lo o tawa ai atu o lo o tau ilo na tino le atua e. Le atua whaasusuina lo na tino i lo walofa i le mana le atua e le naunau ta inga o tina le naunau ta inga o a inga le atua e whaamole tamasi o na tino mua mātou te talitonu le atua e te whaao ngā ina teine fo mai le alofa o lo o iei to tonu o le maota ngase ai sili ai i lunga o mea le atua e le mātou whaalolongo atu i lau fio le atua e pe o tā vita o lau fio lava le papa ma le whaolatanga ma le olo mawalunga mātou te whaamoe iai o ai sesi o ngase i a inga o ai sesi o maua i whaamai tau iai ma le nei taimi o le tau le atua i le vivela mātou te tatalo le atua a si atu lo wanganga ia te ilatou ta mama tina mātutua ma whanau le atua o lea wato e a matafo i a onga mātou te tatalo le atua whanau wa travel atu e o atu i le motu i sauti le atua a wā onga e o le a e mātou e kalesia o lo amata universite e o lo atu i kolisi e wa atu le atua ona o ni laasanga fou le atua e malutia o lato ola le atua e le lalolangi pisa o le lalolangi e tele ai mea e tau mawhai e whaasese ai mātou te tatalo i le mautonu a mātou whanau le atua lato te iloa le atua o lo tāpua i ai o lato tamā le atua o lo tāpua i ai lana e lato e kalesia lato te manatua o lo tatalo e kalesia mo i lato ta ito olua ina ai le atua wha malutia o lato loto malu puipuia i lato wha fetai mātou te tatalo fo i mo whana witi. Amen. Whana witi o pepe le atua e. Talo whae le atua e vulnerable on lātou tino i le whainga tā. O nei taimi matau e ese nei tu ai ngā tau. Ai mātou te tatalo pepe fou. Pepe fou uma na whana nau mai. Se ia o atu lava le atua i e ua amata o na Sava Valley. Le atua o pongi a lofangia e la ua fio. Sua susu o le tina a wale whafangaina. Mea tau mafa South Sami. O ani mea o whaatonuina mai blanket nurses le atua. Mai e uma lo
whaafenga i le atua ia utangia ma ia malu pui pui ai. Na yo lato wola le atua i ta mātou te whaafetai, masanga whaafetai li tau singa mātua, whaafetai mea olo o maua yo lato lima, whaafetai mō ngā luenga, whaafetai olo o mawhai le atua e. Ona o lato uno nofo ini whale le atua, matotongi mea uma e tā ua i le o langa le tangata. Ta o si ta talo le tu watu yo lima mo luma mo le nei taimi. I le suafa o ke riso. Amene. Amene. Aleluia. Ia la tu e whaisisi a tātu talo. Ia. Aleluia. Po a inga poponga tia, a inga mali pelepe, ia a inga fo i olo iai ia ni papita uli ia ele ngata fo i a inga whaitele o a inga lava i mātua a ma whanau. Aleluia. Amene. Whai mai a oisena te whaate e se ina mai tātou i le alofa o ke riso. Whai mai ole poponga ia. Po le atua tu vali, po le sawa, po le onge, po le lava lava, po le pangatia, po le pelu. Whapei ona tūsia, ona o ia, wa whase o tia ai i tātou i yaso o malava. E mana o mia lava e le pua le atua, le whase o tia o tātou loto, ma manatu, ma me whaatupu ai le whaitio, se le nganga whaitio. Ai le ngata foi lea ia o le fia ma whai o tāla e whaalongolongo iai whanau. Aleluia. Ale la wo fai mai tala tu spa ia po le pelu e fa pe ona tu sia ona o ia wa fase o tia o ka ko fase o kia o mai ia ku manga nga aleluia e fa ola ke riso ele fa ola ole so i fo ke riso tono so i fo lai e to e fo i mai le fa na to e fa le ai a inga to e fa le ai u ia ulunga li aleluia praise God fai mai pe ona fa tatawina itato e pei o mā moe wa fasia. Aleluia. Ua tātou manu mā loa iai. I nei mea uma ona o ia wa lofa mai ia te i tātou. O tō whaafonga mai. O ame umai mawhati ai. O ame umai pōponga te. O ame mā lepe ai. Aleluia. Praise God. Sa ili le atua. O ame male pelepe toi whaatawhai mai a ua tātou manu mā loa iai whaamanatu atu ia te i tātou umalava e leo tātou tangata whaia ina. A wā o le ua ia ke riso o le tangata fōwia ua mabae mea tuai ua wha fōwina mea uma. E mana o mea le whai o tātou man tangata fō. Tangata fōu e pei ona tīngai na ike riso Yesu e maliu matoe tū mai ina ia wha fōwina tātou. Aleluia. Wai whai mai le ai lava se alofa e tusa ma le nā alofa. O le alofa o le tātou tamā. Ia amailona atali I pele to tasi ina ia le whano lava se tasi. A ia maua umale ola e wha vau Samoa. Whai mai Yesu. Waea. Samoa wa maea. Ainga mali pelepe wa maea. Ainga ona tau whaifale le inga wa maea. Wa maea ona whaia Yesu Kiriso. Aleluia. Wa latalo na toia fio mai. Ai leo se aso whaingo fia lea. Talatu spaia. E o aile e mole matai le sawai. Aleluia. Ale te whamanatu ati a te tato umalava. Aleluia. Ina ia whapena ona tato Fealo fan. Fai mai Yesu Kiriso. No o sawina ia o tau maua le ola. Maua atili ai lava. Ele maua la le ola e lo tatou. Feloto a ipe tatou te femisa ai. Ai whawhetai tama. O lo fina ngalo. Ia nofo le lei I mātou. Ia whaia wha le leinga. Mamanu. E te le ia fio mai Yesu. Ona ua mātou I loa Yesu. O le utoe a fio mai, e le o se aso whaingo fia le aso. O wai te le to e a fio mai o oe, o se whaola, a e te a fio mai, o oe o le whamasino. Aleluia. Ai, e se lo nofo whaatadali, e se lo ono sai. E te wha pale o lo finangalo I o mato wo atu uma. O I mātou whanau, o mātou ainga, o so matua ngane, o mātou mātua, o mātua nei o mātou ainga, o taito o lua uma, aleluia, awane ngalo. Watasi o lua ta mama tina, watasi o lua lumale atua, o le ainga o tama, o le ainga folina tina, o le ainga o tina, o le ainga folina tama.
lo mātou atua. Ia wha manuma wha ne ene ina lo suafa. Ia wha pena fo ina i le whea whanini ngā le atua tutonu e ka le sia. Tutonu au wha whea ngainga o e ka le sia ese uma le atua ta mā e ta talo ina. Ina ia avea oni tai oni leo ma moe ele lei e te fia iai, e te wha pea atu iai, pea o mai le nā asu, sa wia oe. Le leo ma moe le lei, sa e leo ina mātango fie le lafu ma moe, ma whawhanga le lafu ma moe, wha ma losi le lafu ma moe, wha ma ngalo, aleluia, e se le lei o le atua, yo e wha manuia na yo mātou ta māma ti nā whai au, o e ka le sia uma, la tau te tali tonuina, le tala le lei ia Yesu Keriso, o le tala le lei lea, o le tala le lei e le uma whai mai, na o iai le amatanga, ai le I whaawaina le lalolangi wha mai Yesu. O auna whai ai uma mea na. Awa o ia o le upu a le atua. O le upu e ola I nei tātou. E ola I lava. E o lava I le ola e whaavau. Lo mātou tama au whatatali lava lome. E tu ina atu ai le nei ala leo. Ale radio Samoa. I ona vaenga ese. Le atua o matanga luenga ese. E tu ina atu. O fai fe au uma foi o lo ngalulu ai la tua fa afitai mo lo la so fola ina o le tala le leia la o fio su afa manu malo Yesu Keriso ia tupu maola ia iai foi lo tama ainga to tono le nei ala leo fa pa ia ma famania le nei lau ele o lo o iai famania tele ia saulo watali vi ia o tama avelo na leo o se si fofonga e manaia e leo mali e whaalongolongo mai i tangata. O vi ia lava oelo o mātou ta mā. Whamania I siona ainga. Aleluia mai e mātua. Se I o se o au pita I titi le atua. Le ta mā ainga le tino. Ai sili le ta mā ainga o le anganga. Vi ia oelo o mātou ta mā. Ia whaafitaia. Ia. Lawanga le le Yesu. Amene. Amene. Malo sanga, malo. O te fia te talo mōna I tangata ia na tā ua o lo fia mawani whale. Nene. O na tāta talo a ialia le taimilia mo le malo ni sila. Glory to God. Io vau aulo mātou ta mā e talo whae le atua. Ma o tō umalawa ia tūlanga I taimi le o mai sa ili o menu no whaai. O tō tele atonu o tō tele a inga ta mā mātou te ta talo I lo wanga le leile atua whaafetai ta mā. O lo, your grace, Father, your grace e mawhai ai, ona ono sai po o le ale whainga tai te tono a inga, a tono lo alofa tu noa lea tua, e mawhai ai ona iai le ono sai, ma tau te tatalo ia e alofa ngia I lisi o lo o iai ta maa, tu watu o lato I lunga lea tua o le lisi pe a whai ua leva o na whaatali, ma tau te tatalo mo e o lo o lato whaafea ngai lea tua. Amen. E talo whai, ma tau te tatalo I upu o le alofa, upu e ave ai le wha moe le sa wali ese ai wale aise fa moe ai avatu ia ile fa mafana toi titi lava toi titi foi maua nisi a poini le tu ai ile o fai ngofia ni usila le nei taimi me no foi talo fai ai mai se lo ia fana witi le tua talo atu le tua talo ila wo fio e te fa ava no ala le tua mo na yo mate utangata talo mo le malo le tua le so ala upule ina le tamao a inga le tua o ke riso malang ma mea uma ole alofa ia lo lofa I tangata puapua ngā tia ia lo lofa I le ofia maua le mea I te tau ai mea tau mafa o mea ino no foai ina ia mawhai ona ola le atu ai e tele ma tele le atu ai o lo mata utia fo I le atua I tangata ai ai le mana o la wafio ai ai le matau I la wafio le atua ia lava le alofa mo tangata e lima vai mātou te le ta ua le mativa ai lima vai le tuai pa iane le atua I o lātou loto wha amalulu mātou te le fia wa aia lātou tau mai lunga o TV mātou te fia wha alongo atu ua whai polisi e ma whai ai o na whawhanga tangata ma maua mea ino no foai le atua. O Sofia fia ai le pipiri ma tūla I lunga le na ngate ma whaapea evi ia lo uatua. Ta mātou te tatalo ma mātou whaafetaia le atua le atua e o lo whainga tā le vā o lo o iai le malo ia o ai e whaia nei mea le atua o lai le tangata lo na fofonga o lai le tangata lo na mawhau le atua le mau tonu le atua a wa mātou malama atu
nei mea o polo kiki o le pawa lava o le tangata tama ai le ai se mana e tutusa ma o le atua fa lalo o lato loto le atua ine tele le finau le atua ai ngalo ai na advocate ma tu le va mo nai tangata o lo fia maua i lato fa manuia foi fa manuia i lato ma ainga fa manuia le pale mai to finga le atua wa o lau fetala inga lava le ia o matou tatalo mo matou taitai a wa a manuia e manuia foi matou tama o le tatalo le tu watu le nei taimi ona o ke risolo matou ali amene ma amene haleluya Yeah, I'm a fine faisisi talo. Le lava tamino. Oh, glory to God. Oh, I may one more. One more. Okay, ia ua. Au mai le lima o le tama pule o le matou. Tūl nei ia le atua. Hallelujah. E se le o le atua whai mai. O le nei sea e ata tātou upu i nei mea. O lono winga. O le wato e whamanatu mai ia i tātou. Aua nei ngalo. E tātou te au male atua a whai ua tau alu ese male atua tātou te pipi i atu iai aia te wha au atu iai le atua mai o le nei o le romana e walu whai po tōru sumatasi o le ai nei o le asa tātou upu i nei mea a whai ua au mai tātou le atua o ai se whaasanga tau mai a te i tātou o ia lava wana le whaasao ina lo na lava alo o watu ina mai a te i tātou whai mai e le mawhaia e ia ona fa te ele mafai e ona fa te e te ina o mea umalava ele manuia i tātou a wa lofa mai le atua ia i tātou ona o Yesu ke risolo tātou ali whaola fai mai wa le whaasao ina lava lona alo a uatu ina mai o ia ona o i tātou umalava oka Wha mai ele fua i mai ea ia te i tātou mea umalava. Whaatasi mai ia isea. Alleluia. Ia bi ia o elo mātou tama. Whamanu whanini rosua whaisu. Amene. Ia. A o lei sau whawhatai ta mā mātou te o atu o ta talo mo tai uma kirisiano. De tua tai o e kalesia e o lo malanga atu ona o le sa i linga le atua. Ona ole tala ina ole tala lelei ma tofinga o lo iai whamanuia ia lui Bonifasio whamanuia uma e o lato iai Indonesia ma West Papua le atua e whaapena fo isi e kalesia uma le atua e o lo mautofi o lo malanga o lo tutu mai conference o lo tu la iso se pule la o lo iai tama whaamalo sia i lato ia mana ia mana o fionga le atua malutia i malanga inga mai le atu nuu ma le atu nuu ia sili ai le atua ona malu tangata i le upo o le a fola ina ia ua mātou roa lava le seleselenga le atua ua matua le seleselenga le atua ia tele ni anganga mola o fio whamanu ia ane ma le whanau ma le ekalesia le atua ia e mai se uma le atua olo tamau ainga le tino sidi na le anganga olo o tautua atu i la ua fio ia la ua fio longa tina matua aleluia ia la ua fio tama ia o mātou mana o nā ile nei ia fiafi whaafitai ono o ke viso amene ia Samoae fa amalo lava vi ia le atua e la ngona lava le fia pe ia nga luenga e fai asanga ia ile call ia oso fo imale fia nga lue o salome mito moele nei ia ile ai ile o matou o le atua lava malona mana malana vala au o mafai ai ona matou tautua fa mangalo ne ia ise upu o sala Samoae ia ai fa tu fa so ifuatu o salome le nei Aleluia ia whaptaitele tau ina ia whapenana whinangala malie mai le atua ina tātou o nanga whai a ngata whailea hamalolo ina whamawhanwhana ina seanganga e ala soa wha Isu Keriso ia o talusanga politiu atoa sa iuli politiu atoa soifua ia Samoa ia glorify your Fai mea e ma fai au na luenga e ma to te o
We're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Tai o no me nei
mahima moe ale atua Kolona wha moe moe Awina mai mamariu E sui ai a uma hoe Le atua e wha a whetai I lo ualo Yesu ke miso na saunia le tongi ola Pautai le tamahi mamoe ale atua Kolona wha moe moe Awina mai mamariu E sui ai a uma hoe Le atua e wha a whetai I lo ualofa Yesu ke miso na saunia le tongi ola Yesu ke miso na saunia le tongi ola Nai pese pesenga whaelanganga le nei fuwanga le fiafi. Ia, wa fo i le tātou por kalame peo nei ei matua. Ia, anei tina tu sei fo i male tātou por kalame o i le nei fuwanga le fiafi. Whaptai nei tina, ia, ona ole whatasi mai male whaaua wina peo le tātou por kalame i le nei fuiwa yaso peo nei ei le lātou tua. Ma le tātou por kalame ole pray for you por te talo mo. Oi, ia, angaleleina i le atua i nei tina i le tue teli watu i mo tumalawa. Pui fwoi malavea i lungo awala o le awia. Ia, whaftai fwoi wha manalo si mai a tātou por kalame peo na masani ai. Le nei fwoi a fiafi, ia, le ngata fwoi leo le whaftai. Mo le tātou o tino peo na whatasi mai ma tātou te talo whatasi, ia, i le nei a fiafi. Ia pe ona ta ule te mi o sola po le lava le tele o whawhita uli ma whinga tau le nei soifuanga le nei la langi lo e soifua ma o wolai ia o le tali ali na o le te talo ioe ia le ngata fo i leolo o i la tau o whiangai ma mai o le tino ia o le tūlanga lava le nai e tātou le tātou si ngā mai nei lumo le atua whaatasi ai ia ma lo whaatua tua e whapena ona whaatasi mai e le atua ia maua i lea wha marolonga mo tātou. O ai lava lao wha sauni atu i sana tautonga po o sona tautonga i le nei vai whaingon vai yaso, le vai yaso fau, masina fau, o le lava le teimi. Ia e lo tutele, wha moe moe, wha tua tua i le atua. Tuina fo i le atua le atamai ma le to mai e ali i mita mai tai fo mai o sui va aia na o tātou. Ia wha penao na Awina mai ala tau ngā luenga ma tong fitinga ina ia manuia i tātou. Ia mai iei pela na wha manolonga mo tātou umalava. Ia au whianga i tātou ma mai o le tino. Mai se lava fo ina i ta mama ne tina maua mai le tātou por kalame. Le ngata i mota malawa to tonu o so se mota ngase ia ma so se atu nuu pio na iai. Tātou por kalame le na talo mo oe le nia fiafi la te mo sesio na whapopongo le tātou por kalame le na ile aso whareile o le vai aso a sau. Whapesa misilo wa mno nia fiafi e wani ngalo. Ia, tue tam whai mele vai aso fau. Ia, la te maua sesio na whapopongo le nalawa por kalame pe atale valu o le aso whareile o le vai aso a sau. Ina wata lua se fulu malero minute o na tale o se fulu, tar se fulu. Ia ona whamatafi fo i leo o le por kalame. Ia, ile nei fo i a fiafi male tautua.
Radio Samoa Sfulima Iva Tolu Amo. Jana whanawha tia roa, ua te tawai na neile o unanga e veni, mo whaatangwai au ki lani New Sila. Numero tasi John Coulter Drive, ile Auckland Airport Shopping Centre. Tau whatawhatonu lava le warehouse ma le countdown. Lau whale o fula wiloa le e veni, Auckland Airport Shopping Centre. Tala whalava Samoa o whaineo eni ma le tato whale tā vale la wiloa o le Car for You. A whailawa ta sa ili sa tā vale, le aise laisene pe maua le laisene a o e whaingaluenga tū mau, ma le leilo suafa, whaingo fia lava le Car for You na fsoswani mo oe, maua le tato cashback pe a mana mia le fsoswani. Ta lofa lava Samoa o a whaile nei o lofa, awa nei ngalo le tato Facebook page le Car for You, pe te su mai le matoto atu si tolu se lao Kreisau Front Manrewa, pe faso tai mai le mato telefoni, over te lau lolo a fitu whaiva na walu, pa fisili mo en po alofa. So fase fua. A whaialo sa ili sea o ngā a mata molo walu. Aua loe te toi popole o le Galaxy Childcare e tele o na la lai au ki lani I saute. E toa tele whaia o ngā ngawaa o le a o ina le whanau e iaia inga whapitoa pe a le sitala lo walo. Tolus fulu I tū la. Free. A vanoa le vena le a onga mo whemalanga inga le whanau. Free. Maua mea aia le whanau. Free. E iaia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga. Whafso tai le o lua tasi. O valu tolu. Lua fitu. Lua iwa fitu. Radio Samoa. Taslima Iva Tolu Amo. Patalo fatu na yatato womna ipa angale mafuta malene ya fiafi le atuolo wa mua lo fatu ala atuolo fa taile fata simai ya malitato por kalame pe ona yele ni foi vai ngole fiafi le ngata foi le Amelia Mikaele fa taile fata simai ya malitato por kalame fatalo fatu foi ya fale knowledge malo fa taile fata simai ta wil ilu nasa Sofia Leota lo fatu ya malo le soi fumaruia le ni foi vai ngole fiafi ya malitato por kalame pe ona yele tautua Radio Samoa Sfulima Iva Tolu Amo ya maletato e vanga pe ona yei le ni fo yaso froile. Pia sio utaula manaya efe pula mai ile sau o ata uma o fetu ole lani esulungia ya umasia uhani a obasa le pasina se Yesu solo ya Samoa no uatulu se ifai mafia fianga ye mama atene matama olo sisi vai ma pepese matata la tulele a oma ele mafai nanga ona ngalo le tape mali o vai singano lo no ai tine matama yo ngalona awala lao papa le pasina se Yesu solo ya Samoa no uatulu se ifai mafia fianga
Wafa apea ona lawi loa Ile lalo langi atoa Walai ona toa tele Le au mai mo Ia Samoa Le masina se I esusulu Ia Samoa lo uatu Sisiba hai mapepese Matata la tokulele A umae mane ilano ole diu Na o umasia upele A umae mane ilano ole diu Na o umasia upele Samoa Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Sunga o whenga whakau ero ka wale whau maunga Max Ila. Senga uka amilo i au kilangi. Mo koe foi mai lawa i o Tara I le Tire World and Auto Limited. Lea mau aiso skoi ngā meg ma pa uka wale. A ole me Pico City. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te maua i ta wale ma pa utau ngofia ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se i tu ai ngā ta wale ma le telo isi au unanga. Warren of Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa I nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited I le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le whale inisinia. Beta Drive Doctors I le taulanga wha tau I mangele. Wha pia manrua. Mo le vainga o so ngase pe amana o mia. E wha tino e fo I matupui pui o le whana witi. O tupui pui la ko witi is fulu iwa. Mo I la tau is fuluan tau sanga malunga atu. Wha pia matupui pui o le fulu. Wala au telefoni, 255 iwa valu. Mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whamai I mangele I taftafane o le McDonald. A Manrewa I taftafane o le Whaletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Talo whanawha tia roa, ua te talaina neile o unanga e veni, mo whaataunga I au ki lani New Zealand. Numeratasi John Coulter Drive, I le Auckland Airport Shopping Centre. Tau whatawhatonu lava le White House ma le Countdown. Lau whale ufu lau iloa le e veni, Auckland Airport Shopping Centre. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. Lewa tula mele tantu teimi le wantile nei vanga la fiafito se fulu ono minute o natale o le itula se fulu. Fatalo fantu mo ilanto lo fenga I mgalwenga le neipo. Malo le ngalo lue. Ya le nganta foi leo niso ilanto fapinao na fatasi mele tantu por klabe. Mala tu le Radio Samoa fulu mi vitolo amo le nefu vanga la fiafi. Ya matantu wewe vanga matantu tau fonga ina watu taula le telo fe au mgalwenga. Sa fenga mele tantu tenu ile neiva yasu malo le ngalue. Ya malo fo le fa malo lo si weekend le mea. Yo mkoi fai loa kako malo longa fa polo fesa.
Nei whawhiwhianga mai le RSA manisi nau whatunga mo tātou le nei fuwanga la fiafi. Ia, whamanui atu ma whawhero e fwoi le uso ia le tuolo wa mua le mafuta mai le nia fiafi alo whatua le tuolo. Manui e fuwanga le ngata fwoi lea ia o whiaunga ngaluenga o le whaiunga le neiva yaso. Ia ma porkalame whanga solo. Ina wato e sefuru birute o na tāle o le tūlae sefuru. Ia, me manatu foi o le taurunga na o le tātou porklame le nia fiafi ma le tautua. Le radio Samoa sefuli mai vitolu a mo. Ia ma le tātou porklame whanga solo. Ia pe o na iei le neifu vanga ole a fiafi. Ia, whamlia tele le tua i marolonga le ngata foi o fuwanga le tātou tenu. Ia, mo le whaiunga le neiva yaso.
ia ma uli masao fufuanga le ngata whadopor kalame whanga solo pei ona iai. Sau si whanua se seu whaasoi foia. Ua e musu totongi mai tupewa uupu ona mali elea olo uloto fo ia uisi o te maui lalo maunga o te inu i timunga talua i olo Lopa na uta ia o e funga o Yahweh la upele fa pele pele o le a e so manatu o le a to e fo ia for brothers Ye te fia iloa o te maui sale i moa Awhari e te fia iloa o loa lofa ato atoa se piloa e ngatolo pe se atua loa te pa ileva matanga tamalingi ai o ulo i mata talopa i upu matala ua pae pae pa ama o Yahweh la upele fa pele pele ole a e so manatu ole a to e fo ia for brothers dia e a lo imoa afaye te via ilo Isale imoa o Yahweh la upele fa